Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vang bohna ho sim jou, sei jou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon pangbanna ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thu, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Eichoisang Pakai nang kathangvah e, kapha sodin neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Pakai nei vang hechen tai, nei ngailutna, ka muchen e, nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Singkut mi cheng lunggil toh in, nangma vahchoi la ka sa uve. Nei mandohna chan uva nei man diuvin ka hung kipe uve. Ka hechen tai, nei ngailutna, ka muchen e, nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, nei vangbohna ho jal thil chunga kipa thu isei uvin. Tuni ikingon u program u hi ipi tia kipa maicham iti jing ham ti jong chu ana gel jong i um diu ahin. Tuni hi Pathen thangvah lou thei ahipoi ti chu inneipa in achesa phat na chun insung mi le tu le ve eini khom uvin, Pathen in phatthei eiboh na ho hi Pathen thangvahna maicham sem lou thei kahipouve ti chu ana phongdoh in, hitalhon chun kin ahung kigong in, akigon lopi pen na hi khatna chu tahsa dammo a hatsot tah in hetsoh kei diu ahin, eiho Manipur hilouva gamdang a Guwahati lama lhaiya nam khat ahung kijanna hon ahin, Pathen lungset in akijanna hon chunga damtheina in nei hon a in ahung lailhun thei hon jeh in Pathen thangvah ding adei hon khatna ahi. Anina a chun Pathen lungset in pension chan gei Pathen in damna eipeh a le, kasopi numei ho toh, Meitei pao le Chakouba, eiho pao a hi sopi ho toh an neh khom ti ding ahi na. Hiche ding kin khat hi ana gel gel jing ahi jeh chun, tuni hin hiche kin teni hi bolkhom ding ti chu deisahna jeh a, tuni a hi agom soh gom dinga chu Pathen thangvahna maicham kahin tiu ahi. Hiche toh lhon chun tuni hin hilanga tou nungah ho sese hi inneipa dinga alhangpi apenpi ho numei ho ahin, tengle keng le kanga hung chanu te jong jana phat chu kikouvin, amaho jong chu ahi e. Hichu khat phondoh nom ahin, tengle hilanga hung tou ho sese hi, laiya tou teni hi, inneinu le inneipa ahitan, jet le veiya tou hi, insunga upa, a u te ho ahin, tengle hilanga tou hi minister pa ahin, tengle hilang side a tou ho sese khu, houbung lamkai ho ahin, tengle haosa ho ahin, amaho jouse chu hilanga khu itousah u ahi e. Hichu thumasa in seidoh nom ahin tin, tuni Pathen in phat pha nikho phatah eipeh uva, boina umlou hela i program ho pan thei dinga i um jeh uvin, Pathen i thangvah uvin ahi. Tuin phat ho jouse lhatna dingin, Pu Ngamlun, head deacon aban phat ho jouse panna taona i nei kipa uvin te. Ka Pa hing jing Pathen, He Pa, nachate ho taona nangailu jingin, kathumna ho neingaipeh jeh chun, tuni nikhon Pakai, hiche insunga kasopi Janggil insung mite hon hitobanga achesa phatna tahsa dammona chungchanga Pakai damdohna neina chungchang, chule anina a Pakai hitobanga, He Pa, pension chan gei ahin ngah a, chule tuni nikho athum channa a, insunga numei keng nei ho, insung mite ho maicham sempehna, hitobang lunggel ngaito ahin neina chungchanga nangman boina le hahsatna ho toh nahin chom khum a, damsel a tuni nikho a kagon sang le kangaito sang uva, aphatna mun a mol a lhung thei a, kaphat ho pan thei ta dinga nangman damna neipeh jeh uvin kakipah uvin, nakoma kipa thu seiyin, namin loupi sangtah in kahin thangvah in kahi. O Pakai Pathen, tuni nikho a phat chomcha kahung kimanchah na ding chunga nangman vaihom ding tunin mangchan lang, chule ahung kimangcha ding ho jouse nangman nahin mangcha a, adeh a tuni nikho a nalhachapu Hinthimpang kimangcha ding pa tah nangman nidang lai namanchah nikho banga hin mangcha ding nahenga kataovin kahi. Kaphat ho Pakai, boina imacha umlou hela, kilom tah a, kitup tah a phat ho kajo theina diuvin, kaphat ho ahin keima ho jouse nakhut a hin vopsah a, hichanga chu hatchungnung hing jing ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao e. Bible chang simna, Master Ginsunhao and Miss Veinunthem, amani phat ana peu tele. Nalhacha keini naseisa geldoh jingin, naseisa chu neikinepsah jing ahi. Kagimphet jongle hiche neilhamon a, nachatep hi neicho hing hing ahi e. Pathen helou ten eiho khacheh chu jongle, ken nadan thu kadalhan kakhei mang poi. Malaiya nachonna dan ho kageldoh tengle, O Pakai, lhamonnan kanei ji e. Migilou nadan thu donlouva koi ho jeh in, kalung ahang behseh jing tai. Pathen lamjona kakho jin na insunga, nachondan ho chu lan kasasa ji e. O Pakai, jan tengle namin kageldoh jin, nadan thu kanit jing e. Hitobang phattheina hi kachunga ahung lhun jeh in, nathupeh dan ho kanit tai. Kei chan ding gou chu Pakai ahi. Nasei ho nit ding kakitep e. Kalungthim pumpin neilunglhai ding kangeh e. Nathutep bangin neilungjit them in. Nalamlhah jouse kagel ji tengle, nathu hettohsah ho jon in kal kasong ji tai. Nathupeh chengse nitna dingin kakinol loi in kakinomso tapoi. Migilou ten khaokol eidopi pi jongle, ken nadanthu kasumil deh poi. Nachonna dan ho atih thei jeh hin, jankim laiyin jong nang vahchoi ding kathouve. Nathupeh dan ho nitna naging ho toh kakivop jingin loikhat kahiuve. O Pakai, leiset hi nalungset long lou dem e, neihil le nachonna dan ho chu. O Pakai, nasei dungjuiyin nalhacha kei neibol pha lheh jinge. Nathupeh jouse katahsan jinge, thu apha kitan le hetna neihil in. Eikibol gim masanga vah mangsa kahin, tun vang nasei sei kachon tai. Nangma nunnem tah thilpha bol jing nahi. Nachondan jouse neihil in. Pathen helou hon athang thangin eihouvun, ahivangin kalungthim pumpin nathupeh dan ho kanit jinge. Alungthim u jong sathao bangin akiletsah in apomin, kei vang nadanthu a bou kipah thanom kahi. Eikibol gim chu kei dia thilpha ahin, hichea kona nachondan ho kahet thei ding ahi. Sana dangka asang sang sangin, nakamsoh danthu hi kei din aphachom joi. Nakhut teni a neigontoh a neisemdoh ahi. Nathupeh chengse kahetna din hetna neipen. Nathusei a kinem kahi jeh hin, nangma gingte neimu teng kipah diu ahi. O Pakai, nathutan jouse adih e ti kahen, kitahtah a neibol gim ahi ti jong kahe. Nalhacha henga nathutep bangin eilhamon din nalungset long lou um jing hen. Nadanthu a kipah thanom jing kahi, kahin theina din nalungset them in neihin nai hen. Doha a eilhemlha Pathen helou te chu jachat sen, ken vang nathupeh dan jing bou kagel ding ahi. Nathu hettohsah chengse ahet theina diuvin, nangma gingte kahenga hung kihei hen. Jachatna kamu louna dingin nachondan ho a hin kalungthim lolna bein um hen. Kahinkho na mihuhhingna kangaicha cha jingin, nathusei kakineppi pi jinge. Nathutep kangah ngah nan kamit teni asep lon, iti bana eilhamon ding ham tin kadong ji e. Meikhu a kihol go, lengpi twipai savun pheng bangin kagon, hijongle nachondan ho kasuhmil a um hih lai e. Nalhacha niti chan uva kathoh ding hia, eibolse ho thu iti bana tanpeh ding ham. Nadanthu toh kitoh a chonlou Pathen helou ten, kalhahlutna ding khuh jing khuh jing alai ui. Nathupeh chengse adih soh keiyin, neipanpin, mihon jou jouvin eibolse uve. Leiset a icheilou pei got u ahitai, ahivangin nathupeh dan ho kadalhah lai e. Nakamsoh nathu hettohsah ho kanit theina din, nalungset long louvin kahinkho hing hoi in. O Pakai, naseisah nathu chu vana tat ten akikhai e. Nakitahna nakhang khangin nadou jou jingin, leiset jong naphodetsah ahin adingdet jinge. Nang thusah a tuni geiya um ahiuve. Ajeh chu thilha jah kahai nalhachate ding ahi e. Nadanthu a kipah thanom lou hileng, eikibol gim phat a chu kamangthah thei ahitai. Kahinkho a kipah thanomna kanei jeh in, nathupeh dan ho iti jong nasumil ponge. Nanga kahi, neihuhhing in, ajeh chu ken nathupeh dan jing bou kahol e. Migilou min suhmang din eichang lheh uvin, ken le nathu hettohsah ho jing bou kahol e. Thil apha jouse jong akikhonna kamudoh cheh in, nathupeh vang athalheng behseh jinge. O, nadanthu kadei behseh jinge. Nilhum lhum a kagelgel jing ahi e. Nathupeh kakivop jing jeh in, kamelmate sangin eichesah jinge. Nathu hettohsah chengse kagelgel jeh in, eihil a pang ho sangin hetthemna kanei joi. Nathupeh dan ho kanit jeh in, upa tehse ho sangin jong kahethem joi. Psalm number 119, chang 1 na pat 100 chan ahin sim ahi e. Itupau, ichapau ahin, tin le vahchoi la ngaitah eisah peh u, itunu, ichanu, amani jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Tuhin i program u hi ban che kit u hitin, vahchoi la hi aban phat joh le ana ngai u hitin, tuhin inneite phat, Pu Janggin, ama in tuni kin ibolna hoa, aseinom, abolnom ho, ama phat ana pe u hitin, hiche teng le maicham semna, inneinu phat, ijom pehpeh hon ding ahitai. Masapen pen in, tabang phat pa Pathen in eikosa dan ahi jeh uvin, Pa u Pathen chunga kipa thu kasei in, chuteng le tunia kin kibolna dinga, insung mite hon program gong jong le gong, u le nao, kikou ho chan hung lou le, lolhing jou lou ding ahin, hijongle nahon ngailutna neitah a, houbung lamkai ho hin, chuteng le haosa lang ahin, chuteng le deh deh a Pastor pu kin thempu a ipan, ipan pau hi. Eimun a gakiche a, gakitep jong ahipoi. Ngailutna neitah a aman jong kataona ho eisanpeh uva, anikho le phatte ho eihung manpeh jeh uvin ama chunga jong sangtah in kipa thu kasei ahi. Chuteng le tuinu Gosapu, ka upa, Pu Thangjang jong, ama hi phat ho jong neilou ahi, hijongle eingailutnau vetsahna a aman jong phat ho teu, phat manna tah ho kai keh a, hilai kona hung jin, ama chunga jong kipa thu kasei in. Chuteng le, deh deh a tunia kin kibol louna ka u te hi, nahon ve leu chun, gepbit bet tabang a namu diu ahi. Kei noi a hi mi bou noi tai, dangse hi ka chunga hi. Tuni hin hung lou, hung thei lou mi ni aumin. Ka nao Hoinu, Kangpokpi langa um ahin, ka chunga, ka hot chen Bangalore la um in, hoi au ti ko. Ata ko si, hoi au, hoi au thei. Ijat chen tu ko mi ti le. Jouvin ka be pan jong, kan pan sei ta. Ka u te, hihen lang ka nao te ho, ka sopi le me ho chang hi. Pathen in eingailut dan u hi, tu le chan gei in amaho jong dam kei kimin um nalai uvin ahile. Loupi behseh jeng in hijeh chun, kichang kei a ka kipah e ti sanga, u le nao, chuteng le Pathen anga kipana maicham hoi sem ding ti hi lunggel nasatah a phat sot tah a pat a kahin nei chu. Akah lah hin dammona lentah hung kinei nai le. Kei jong kibol man jou ding tam tia, phat sot tah. Lungleng vai tah in kium man ahi, hijongle Pathen in tunia hung ho chan na taonau le, i taonau Pathen in eilolhin peh uva, kei jong in mun dam a kahung lhun a, chuteng le ka houkhom mi, chuteng le ka khosung ka veng sung ka sopi ho chan kimuto khom tia tabang phat pai pi ho hi mantam thei jeng in ahile. Hijeh chun Pathen henga maicham sem ding ti hi bou ahin, ka kipah thei jeng in ka u te ho hi, adeh deh a sopi pasal ho hi, themcha khat ga kinon sei te deh le ka insung thusim hi themcha khat ga sei le. Ka pu hi, ka pu Nguljang, min pu ho jong khatcha dam um tapon, kei bouseh hi ka dam tai. Nguljang Jangkhongin kahin kei. Ahile, ka sopi pasal, adam nalai ho chan jong imacha boldoh pon kanei pon, kin le dong kinei teng jongle. Che ka sopi numei ho chan jal a hi dan dan a keiho hi inchen a lim ka tho mei mei u. Amaho chunga in kipa thu in sei sei jong kisei chim jou lou ding ahi. Amaho jong Pathen in damna sao tah pe uvin tin, itobang a anungsang te ho, hahsatna ho jouse, phat jouse a eikithopi u, eivesui jing u, pan jou jing thei ding u Pathen in amaho jong a inchen le che uva phatthei boh hen ti chu kasei nom. Tin amaho hi, ka ga gel jeng le ka u ho tin asei jeng le. Ka sopi numei ho hi, neopen nu bou khun service atong in, adang se hi service tong jou jong um poi. Lekha sim high school, school tabang jong malou be loi jong malai u ahinla. Hichan geiya ngolte kahi vangin Pathen in jipha apeuvin, achate ho jong, ei kham kham a, amaho, anu le apa te ho ve jou thei ding le katute ho jong athei bou ve. Te ho jouse jong hi, Ute hon ka kithanatpi le, ute hon ka ga sei doh nom e. Ajouva, Bible chang hin sim chu kei dinga ka min bu masapen hi, Linsonhao ahi. Ama hi, anao tah in, thim tah in, ka hetkhen louva le, Bible recitation lungchin sei kit na jong hi, ni jao kho ni. Ka hetkhen louva le, prize jong chu one, two, three la jao hon dan ka he, first, second, third. Amani jong hi Pathen in Pathen bou ni. Tunia Pu in, nei nia, vachoi la jong sapi hon a, Bible jong simpi hon hi. Kei jong apu jong ka kithanei jengin, mabana jong na lekha simna lhon jong lang, na bol na toh hon a Pathen in phatthei naboh jing hen ti chu ka ga seidoh nom in. Ka kipana pentah chu, laiya ka sum jong hin. Jingkah matah ka kitho jeh hen le, ka tute ni cha he, ni kitho sa nin cha hen. Lungthem hin, he pu Bible, jingkah la ka sim ding chan ka sim jou tai tia, ni welcome ji khu. Ka kipah thei ji, ka gel chan hen le. Tute ho, tabang a, pute ho, mai an ding le, thilpha bolna ho ka mudoh teng le, ka kipah in. Thilpha ho hi i mu teng le, pute dinga hi, tute dinga hi ipi ham, bol thei kin hi jong le, phatthei na kiboh boh jeng u hi. I keiho phatthei boh a chu na vangbohna chan diu ngai poi jong le. Pathen henga ka taopi na ho hi. Maban teng jong le, tua sanga lolhinna nei nei jing diu jong ka kinem in, tute ho jong pon tho rin lang. Tunia, in lun nei hen lang, pension mai chan jong le. Ka tute ho hi, ka chate ho, ka sungteng ti dam ho hi, ka ni lhasam ji uvin, ka ni kimudoh jou ji pouvin tunia, chanu la len pen, teng le insung kim kei a hung hi, ka kithanei in, ka kipah in, ho jouse chunga kipa thu ka sei in, hahsa tah a hung jong leu chun. Kan geiya, pute ngaidam jal a nang jin kipa thu ka sei in. Kipa thu sei ding atam lheh jengin, welcome speech tona dang kan lut lai jeng ahi. Ahinla, ka sei nom hi atam lheh jengin. Phat sot tah ka damlou sung ho chun ka ngaito ka hile. Tabang a, u le nao la, gel hung kilah thei ding nam ti jong hi kigel phalou hi. Hijongle, vannoi sei ken na. Tunia, kei dia cha ka sopi nu jong chan hi. Lunggil tah a, i muna hi ji ji uva. Taona i man pi uva, kili le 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 uva, amaho chu kan he. Hichun amaho jouse taona le, amaho jouse taona jal a. Tunia hilai mun a hung ding doh thei kahi jin. Avel vel in kipa thu ka sei ding. Deh deh Bible chang khat ka tupan chang khat lang chan ka sim doh in. Ken chang khat me me ka bai han lang kei in. Ka sei khel khel jeng in. Tuni hin athah pen ka gel doh in, ka tupan Bible a sim le. Kei jong chang khat cha jong ka sei doh nom in. First Corinth bung 15 chang 28 khu. Hijeh chun sopi deitah te, dettah in sulong hoi hilou hel in pang ching un. Gunchu tah in Pakai natong chun un. Natoh gimnau chu Pakai a mo hipoi ti naheuve ti thucheng hi. Ichan ham khat kahi lou dinga kan manchah khat ahi. Ajeh chu, leiset a hin, hahsatna tamtah, itoh hanna hijongle, Pakai a dinga hi gunchu tah a ipan pou pou uva le, Pakai in vang eisumil poi ti hi, tun a thai, tusun in, toh jouse koma ka phondoh nom e. Pathen hi aloupi mong mong in, i hou pau hi, tonna hipoi. Kitah tah ima i hou pou pou uva le, Pathen in vang, boina eile mong poi ti, keima tahsan a jong kahe jeng in. Tuchung ka dammo ho jong hi, ajou le, meeting jong asei thei le sei nan tin. Hei hi, ka tha jong chon thing tam tiang ka sei jou pon ka tin jong, cha ka ga sei doh nom chu. Mihem a dinga kinepna, beihel a kimlung a jong, eima ni macha kihe phalou jong. Nangho jouse taona jal a phat cha cha hin jong kihi jong kihi nai le. Doctor te ho jong kikhel khai. Aban chan jong kisa le nai le. Chan gei a, oldom nang pe ni tho hi. Ka kipah mong mong in Pathen hi, aloupi mong mong in, adeh deh kei ding mong mong a pha ding a tiang ka ga phondoh nom in. Hichun ka kipahna. Hosanna ti toh ahin, kasei thil kasei val a nei ngaidam uvin lang. Apasal la lama le, kabana, hitin hung kilop tante ti chu kaga seidoh nom te. Kachol se ti na ta ka. La dei den ka tam jin, la khat chu hin, Roman ching ni hin san tin, an sa jou ding le, hin nei nu in, an nang kit ding ahi. Loupina Pathen chang tahen, kakipah e. Tunia phat pha eipe amasapen in Pathen thangvah u hitin. Tuni hin mi kim le ging, u le nao, tin thei chan chu kihi le hin hijongle phat man tam lai. Mi boi lai hi jeh in, dei bangin mipi lang hi akilhasam jep tan. Mipi lang hi akilhasam jep tan hijongle, ana hethem hitiuvin, mi boi lai hi jeh in, hicheng chu kahin sei hin tin. Tunia kin kibol lona pen ajou a, mepa kon dang kun jong hin sei tan. Kin nei hi ahahsa in, kin hin nei hi bai hilou ahi jeh in, gop khom thei thei chu hung kigong khom ahi in, amasapen in, tunia kin ibol lonau iti ho sese. Laiya ithupi uva, Pathen thangvahna maicham akiti bangin, tunia hi, Pathen thangvahna ding hi, hiche insung hin akihou mama jengin, Pathen hi, ithoa pat nilhum jan khovah in kithangvah jongle kithangvah chimlou ding ahin. Hijeh chun ijo khamkham uvin, sopi u le naote ho chunga Pathen thangvahna vetsahna in, thilpha neocha cha bol ute tia kahung kigotnau chu amasapen in, ken ali sinsin doh ing katin, kabenu in hin, aban ban in hin pedoh intin, aphat dungjuiyin, aphat dungjuiya hung kimanchah diu hintin, hung noh belbul mai thei ahi, hijongle neina hethem uvin lang, amasapen in nite ho thilpeh neocha cha kahin nei nom uvin, chuchu, aban bana ken kahin simdoh ding ahin. Amasapen a hi, Ni Otkholam, Ni Otkholam. Anina dingin Ni Otkhotin. Hallelujah, Pathen loupina kiphongdoh e. Anina dingin Ni Otkhotin, athumna dingin Ni Nemchin. Alina dingin Ni Chinkhum. Angana hi Ni Otkhochen ahin, ama hi hilai mun a umpon, Bangalore a chate ho toh um ahi jeh in, Ni Otkhochen a ding. Joseph, nang nahung lahpeh thei ding ham nanu a ding? Aumlou le aloinu. Joseph, naja ham, naja ahile nanu blanket ding hung lahpeh o. One, two. Aumlou le ajou le hung nan tin, abana Ni Otkholhai. Abana Ni Ningjalhing. Abana achaina dingin aneopen Ni Hoinu ahin, ama hi aumpon, Kangpokpi langa um ahi jeh in. Paopi. Achapa Paopi, anu khela hung ahi ama hi. Paopi hung o. Joseph la, ong tam. Joseph. Joseph chu mehonna a pang ahin, aboi jong le jong le ki-olpeh tan tin. Abana, Chanu te ho jong bel neocha cha kahin hol uvin, nani te ho sese hi ateh gam ahi tauvin, nani te ho khang hung kichai le chanu te hon aban na jop diu ahi jeh in, tunia hi nani te nu, nani te na vetton theina diuva, nangho jong na koi na kivalsah u ti chu kahin sei nom ahin. Abana, chanu Nemboi. Abana Ningsi, Ningsi hung am? Abana Ningsalam. Ningsi, Ningsi hung lou na. Ningsalam. Nemkhochong. Khochong. Aban Lalkim. Lalkim. Lalkim lou hung lou. Abana Nemneilam. Lam. Abana hi Ningpi. Aban Dingneihoi. Abana Ningneichong. Chong. Abana hi. Ka kou ta. Ka kou ta. Achaina pen a hi, a last but not the least na. Achaina pen ahi vanga, alhom pen hi deh lou. Chanu Daihen, Laiveng sunga dinga ima jouse a, akhohna jouse a pang, chanu Ningjokim. Hung o Ningjokim. Ma hi chanu Daihen ahi. Ningjokim. Ningjokim. Ningjokim, Ningjokim chu pe lou. Nemneikim, abana Nemneikim. Chanu Nemneikim. Cheng chu ahung lou hon, ol le in ahung kilah uvin tin. Hicheng chu chahkou va ken kichai tai. Second session a dingin thilpeh chu hin olpeh ing katin. Damlouna hi tunia ipi jeh a maicham hung kibol ham ti chu themcha khat kahin seidoh nomin, ihetsa soh kei u hin. Lha gup mi gam a Guwahati a ka kijen hon a, April, May date 17 ni a chu akong hung damlou, akong hung nat phat na hi, doctor hilai a mun chom chom a, doctor hung hon le doctor hegin chukit le mi son ho ana kivetsah a, ana kisotsah ahile. Damna umlou phat in Guwahati langa che dinga iphatsah peh phat u chun Guwahati langa ana kijon in, hichea hin damsel in, chanu Lingneihoi toh, abanin chanu Lamneihoi toh, apa toh keiho cheng kache uvin, amasapen in chanu Lamneihoi toh kei toh apa kache uvin, ajing athai in chanu Lingneihoi te nupan ahin del lut uvin Kangpokpi a pat in GNRC Hospital a operation akibol in, damsel in operation akichai in, ama jong adam in, ahat in, ka doctor pan jong ana kisonpi kha, ahiloule ana son val kha jong chu hintin, ni 15 hung lhin hin inlang kile dingin advice eibol uvin, keiho jong damsel le kipah tah in inlang kahung kile uvin, Bolero ka ki hire uvin, front seat a hung tou nung gei in, keiho jong kipah tah in a ka um jing ngai uvin, u le nao te ho khat khat in i hung vil uvin, i hung taopi uvin. Ahinla, hapta ni jouvin, anat hung kipan kit tan, ka doctor pau contact ka bol u le, lou khat in jihpeh uvin. Achi chu ka choh uva ka nehsah u le imacha phatchomna umlou phat in, aman jong agal a kon in, lou chu prescribe ahin bol nom tapon, hin pui uvin atin, ka pui uvin. Ahile, MRI a lah le infection a um e atin. Chuphat chun infection hi antibiotic hatna hat jing, nikhat le vel thum thum kikhai. Lha ni sung hi antibiotic nikhat le thum vei vei a treatment abol ahin. Lha ni jouvin MRI lah ding akiti le, kicheh nai ponte, lha khat tablet aneh nalai ding ahi atin. Lha khat sung tablet aneh kit in chang ko ahin, a tablet neh jong chu, bu a ngansi kham set set ahin, nikhat le vei thum thum aneh le. Ama jong atahsa hung lhasam tan, ahung lel tan, chuphat chun, MRI khatvei lha thum hung lhin hin, MRI khatvei lau te tin, MRI kilah kit le, lha thum sung treatment chu imacha phatchomna um tapon. Doctor pa jong alung akham in, alungdon man in, TB damdoi eipe uvin, investigation jong imacha kibol louvin, achuphat chun, kalung adong behseh in, doctor investigation kibol lou a, doctor prescribe hijongle TB loupeh jing ding chu kalungthim anom thei pon. Line chom a kihol kit in hospital a kikhel in, chua chun, doctor pa in avel a surgery ibol kit diu ahi, ahilou a, anai jouse isuhtheng lou ahile, ama hi ahinkhoa dingdoh jou talou ding. Atahsa hi akong guh in a support jou lou ding ahitai. Anai jouse in akong hi ichan gei ham khat anehset ahitah jeh in, avel a surgery bol kit ngai ahi, atin. Hiche phat chun sum le pai, nei le gou jouse, aum jouse jong kimai ngimsel a, sum le pai jong hahsatah a kium ahitan hijongle, Pathen in, Emmanuel Pathen in aphat dungjuiyin sum le pai lahna ding ahilouleh ikithopi ding mi nisa eigonpeh uvin, hitichun second surgery chu akibol in, damsel in ni 10 hospital a kium in, ni 10 jouvin lha khat kahin ngahdoh uvin, lha khat jou a doctor pan nache thei tai ti phat na damsel a in a hung kikile ahin, lha thum sung in a antibiotic kakijen sung hon hin, doctor pa akiconsult jing in, doctor pa toh kihoumat jing ahin, lha thum sung ahin ama jong hahsa mama jing in, ajun le ajong kipohdoh jou pon. Naote ho jong aphat seh in umpi thei pouvin, keini bou um hon in. Lha thum sunga kaphat man hon hi kagel phat le, tunia Pathen ithangvah u hi thangvah dinga lom mong mong ahi. Lupna chunga bu aneh in, tui adon in, juice kachenpi in, akah le nikhat le vei ni atha in, akah le vei thum atha in, akah le khat vei atha in. Pilhing jun le hin thei hi thil mai hipon. Lha thum ahung lhin in kei jong katahsa hung chao tan. Ka oisung jouse hung na in. Nikhat ni a oisung aseh, nikhat na a vei thum lang atha phat chun, hahsa kasa behseh in. Van lang kasah na Pathen, iti chan sun le nei bohsah pon ham kati kakap. Van kasah na Pathen kakou tuni Pathen in ama changa jun le bo thei ta ding le ama changa jun le kitha thei ta dinga Pathen in ahinkho hoipi jin avel vel in Pathen kathangvah. Tunia hung kikhom ho, u le nao ho jouse, hilai a tou cheng ka u te ho jouse taona jal ahi ti kahe in, amaho jouse jeh in jong Pathen kathangvah in, houbung tin, u le nao, khosung, insung maicham cheh a nangho taopina jal ahi jeh in avel vel in nangho jouse kathangvah e. Hiche chu kahung kijen nau hintin, kakijenna chung uva, pan hin nangho chunga themkhat thilpha kabol nom in kajo kham kham in. Adeh in, chate ni, Thingneihoi le Lulun hi kapahcha mama hon in, aki-at seh jongle anupa hon in adellut hon in, sum le pai a, akoina chan in, amani pan ala hon in, Chukit le tunia umlou chapa Seilenthang jong amin kahin phat nomin, ama hi bank natong ahin. Sum le pai akhohna chanin, ama jong agol le pai koma ahilouleh, bank a emergency loan lahna thei thei ahin la a, phatdohna dinga pan ahin la ahin. Surgery ni vei akibol chungin, ama jong suti ahin kilah in, apa hung kijen damsel in, dining table a, achanga bu ne thei, achanga bathroom lut thei hi phat in dalha in, chapa chunga jong Pathen mangin kipa thu kasei in. June a patna November chan vei a hin le, chanu Thingneiho le Lulun in ka umnau, koi lou hi la, homestay hi tata, apartment ka umnau hi tata, in bara lungkham lou hi la, amani ni pipi uva. Apa hi dam gei jep hen lang, kum khat lhung kei ka um ve diu hi jong le amani pipi diu a kiti mon ahi. Ka lung hon akham pon, lungmong sel a in bara chungchang a hi ka um u hin ka kipah mama jingin. Lulun um am, kipana jal in Lulun jong pon khat kasilpeh nomin. Napa chunga na thilpha bol kipapina jal in. Abana dingin, ajo a kahin sei, surgery bel ni kibol ding kiti in, abel ni na dinga hi, nei jouse sum le pai jong kihahsa mong mong ahi tan hi jong le Pathen in, keiho dingin, Pathen ahao nai kiti chu adih mong mong ahi in, lungdong tah a kium lai in, kei kanao, kanoi chetna pa Lamboi in, asum boipi khat ahin mu thei in, aphat kitoh chet in, naote ni koma kasei in, Lamboi ahin, Kikim ahin, aloinu koma. I upa kijenna ding hi emergency a operation kibol ding ahi in, nangni sum ijah jing lou ahile, apet pet na lahna ding kanei lou ahi, nangni sum chu najang tau ding kati le, henge he u, aboi lang lang iman diu mong ahi ti in. Amanin sum iphalpeh jal uva lungdong lou hila, Health City a chu operation hung kibol jai ahin, amani chunga kipa thu kasei nom jin, pon khat kahin pe nom in, Lamboi. Ama hi kanao, kanoi a pa hi. Abanin, katupau aneo jopa, Seivanglen pa. Seivanglen pa jong hi. Apa Guwahati langa kipohseh le anungjui. Amani, ama hin kanung ahin jui ji a, apa dop angai jongle adop ma. Kai angai jongle akai ahin. Guwahati kilhon seh le ama Guwahati hung ahi. Ama jal in jong Pathen kathangvah in. Achaina dingin, ka Tuilom a Saken, ka u, ka u Thangjang. Kijenna sum le pai jouse kakichai kei jou louvin, in hung kile ngai, in doctor pan in nakile thei tai ti vangin, gari a tou ding aphal kit poi. Hijeh chun ambulance nakilah u angai, ambulance a lut tho ding, chuchu hile nakile thei u ahi tin. Ambulance hi ka u, ka u Thangjang, he u nang mi kihetpi houlim nahi in KYKL, KKL te ambulance u, nangin nin dohpeh thei ding ham kati le. Secretary pa chu in kote u ahi tin. Ka ga doh mai mai le aman amon in mopohna jouse hin kila in doh lung i dohpeh in, in hung lhunna ding chan geiya sum le pai lut ding jouse u Kou Thangjang le a inkote in i pohdohpeh uva tunia hi damsel a tolou beh a Aizawl Airport na patna, in mun chan gei ka u teni jal a ambulance a in hung kipalhung ahi jeh in, ama le Kou Thinning chunga jong kipa thilpeh neocha cha ka bol nom in, Kou Thinning hi kholanga ka um lai a patna thu ka ja a patna hi pat gangchal a ka choh a ka bol thei penpen ka khut soh khat peh nge ka ti a, online a pat gangchal a ka la a Kou Thinning a dinga hi sweater gangchal a ka sahpeh hin Kou Thinning jong sweater khat ka pe nom in. He o. Phone chu Thangjang. Kou Thinning. Ka khut soh mong mong na ki a ni. Tunia, ka tunu Manching jong poi mama jing ahin, na pu la dei lhen khat na sah ding, naosen nei ahin, ama jong adam thim pon hi jongle. Tunu artist khat kinei a, koi nangpi ba kikou ding ham kati a, ka kisonpi dan dan chu. Ching, na pu la dei lhen khat na sah ding, kei la dei lhen khat na sah ding ahi kati a, ka la dei lhen teni hon ka pe hon a, khat cheh ka kilhen hon a, khat khat ka pe hon ahin. Ama jal in jong ka kipah in, Ching hung o, ka la dei lhen vat nalai hin ngai ta ni sahpi ding jeh. Ani Christmas a chapa toh ni thei chohna hon ding. Tupa hao neo Bible chang ngai ta hung seipeh jeh a, ani thei chohna ding. Tunu Nunthem. Tuma nung la ngai ta i sahpeh u. Cheng chu ka hung kigonna kham kham uva thilpha ka hin bol nau hin tin, avat a um ahile ajou le conductor pa koma phat hin kithum be kit ing katin hin bol kit tange. Kipah e. Inneinu le inneipa konin kipa thusei nei hen lang, tuni maicham i sem le kin u hi hen lang. Ngailut jal a thilpha bolna hijongle hichan chu phat khat nang isah u hitin. Tuhin abanin Minister pa phat ana pe uvin tin. Jou teng le, ama phat hung kichai teng le, Nu Manching a kona, inneinu la dei le chu, inei ngai diu ahi. Tuhin Minister pa phat kan pe le. Hilai leitur hung sunga kipana ponbuh noiya i toukhom sah u hi. Lei le van sem i Pau Pathen ahi jeh in, sangtah in ama i thangvah uvin ahi. Hinna mantam i tiu chu tuni hin, damna mantam tah toh i u pau, i sopi pau, ahung vailhun hi i gel le, Pathen thangvah dinga lom mong tah insung mite hon jong ahin gon uva, heng le kom, u le nao i hin kou khom uva, mi hijat in Pathen thangvah dinga i hung khom nau pa hi Pathen in eipui nau thusim ahi jeh in, avel vel in i Pau Pathen thangvah u hite. Tuni hin ka gel in, Penkhompi sopi numei ho, ka u te ho, inneipa in ataopi ding mi hijat akisem doh hi, mi vangpha tah ahi kati e. Ajeh chu tuna napha thilpha u tenin jong, u le nao chunga ana toh lhon hi i vet le, amahon jong ahinkho sung uva asopi pauvin achung uva thilpha napha atohpeh u hi, itin jong haimil pouvinte, ti hi vangphatah ahinau, numei ho jong, ute ho jong. Chule tuni hin ajouva ka u Gin in asei tan. Hitabang kin gon um dinga, ka u nun ahin sei lai hin tuni hi kin gon tamtah hi ahung kitet to in. Hiche puma hi mun nga tah kin gon hi ahung kitet to ahile. Hiche phat pung kah khat sungcha hijongle hilanga hi kei jong phat hung kiom to a kahung din ahi. Ajeh chu tunin giltah in gel leu hen. Lou in a kijen a mun dang jotna lolhing lou, alungdamsa hung kipu kivailhun, kap le mao puma hisoh a, kinepna jouse beita ti ho jong aumin. Tuchungin vang hitabang chu hung louva Pathen in amun amun a akithopi diu, angailu diu, agelkhoh diu, sum angai jongle sum a pang ding, amun ajanga taopi ding u le nao, Pathen lhacha ho, hitabanga chu i upau damna dinga panna nala jouse Pathen in aphatna, angailutna, amusahna ahi. Chu jouse tunin hung sohkei hih jongleu, in neite in jong ahin seitan. Pathen phatna iseitel angah ji, achai ji umlou hi. Hia chu Pathen phatna hi kipana maicham, Pathen thangvahna maicham ahi toh kilhon a, tuna hung khom insung miten ahin kou khom ho, khotol a kou lamkai ho, haosa upa, vaipo ho, chule hingna kom ahin kou khom ho, Pathen thu kahin sim ma in ken jong tunia kin la dinga ngansi kahi toh kilhon in, kangailut nau, kaja nau, kaban jeh in chibai kahin pe nom uve. Gel leu hen, tunia nakisa ho jong chu Pathen thangvahna. Pension jouva nikhat taona inei diu jong kasei tai. Tulai mihem mipa kitena hi ipi a kite am iti ahile, chate itobang asem doh am ti hi ahi. Tuna alhing ahin, chochong ahin, naote ho, napa in natohna ana nei jeh a, nasen natui uva kipatna lekha nahin simsah uva, nangma kenga ding theina ding chan nahin so hi, nangho hi pa hitobang themjilna khohsah le cha ngailu nanei pau hi. Hiche nahon jong nahet bang uva hi, mi vangphatah nahinau, tuna naji nacha toh nakivahna diuva na inkong diu hin semdoh chu mu thei dinga nalei Pathen u chu nanu napa ahi. Napa hi tuni hin tahsa dammo jeh in hat jou hih jongle, nangho hi nahin koukhah dan ho kave jin ahile, pachat umtah, chule mipa lolhing tah in kagel in, kasei bang hin kanaote hon jong, nangma inchen hinkho gave leu chu hoiya hung kon ham, Pathen a kon ahin, abana nalei hinkho uva nasuhmil lou diuva kadeipi in. Tunin pa ahin nalai hi, seimo lou le tunin thi um hileu hen, kap ngen, akap ngen, alhase ngen. Hinkho thusim isei dan ho jong jat chom ding ahitai. Hijeh a hi gel le, hinna vailhunna, kipana vailhunna ahi jeh a hi, ahung chang naote chate hon jong, tuna alhing in chate ni, Pathen thu a nahin koukhah dan chu kaven, kahin kipapi in. Hia chu apu min lou khat in tuna apu kin a Bible chang 100 asim thei kiti hi mun jouse umlou ding ahi. Alhing jong kahin pachat in, itupau, ichapau jong kahin pachat in, hiche a lhoh le lungthim a hi Pathen thu hijat chu ahung khanletpi a hi mi khat hung soh ding ahi. Boinu jong, itunu jong, mi khat hung soh ding ahi. Hiche pa nalhaso hon lou hin le, nikhat le napu, napi ten, katupa jeh in, katunu jeh in, Pathen kathangvah e atina ni loupi ding jong hung lhung ding ahi. Hia chu nao alhing teni jong, hitobanga cha le nao tulai a cha khoukhah hahtah dan hi akidang in, hia chu thu chom chom hi chapang ho lhoh la lhoh ahin adim tai. Pathen thu sang leiset thu hi adim tai. Hia chu chapang khoukhah kiti hi, tuna ichapau itupau Bible chang chuchan ahin sim thei pa hi, anu lam hilna ahi tia kimu, Pathen avel kahin thangvah e. Hiche insunga ibola kei hi kiminphah jing ham? Khotola hou lamkai ho gel le, ipi ti dan a hichepa hiche tekah a hi kikou jing a, a khotola houbung head deacon lamkai pastor um a, iti dan a ama kasei dinga chu kho khat veng khat tabang hijongle khat i umnau a mission a i gasei le, achom chom tabang ahi, tuna ka u te hon jong America gam a ka jolpa, i upa, Pakai lhacha ka jolpa, jeh le jal a jong asopi tabang a in gel jiuva, ima kiseidoh hijongle, insung kin a in minphah jiu hi, kiphalam tah a chu kahung ji ahi, hijongle, tuni a ka u teni jong Guwahati a um lai uva, phone a i ga kihou uva hile, lunggim tah, lungdong tah um lai tah lhon a, Pathen in amun aphat na ahin pui lhon a, in lum khosung ahung lhun lhon a, tuna u le nao hijat kou khom a. Chule, eiho chondan na kipa um tah chu, pute in a naopui kiti toh, tuna chanute an neh khompi kiti hi, i chonna uva kin ka deipen hi teni ahi. Tunin ka u te hon jong council thupi tahtah, na sopipau, na sopite uva kon, na chan u hi, nangho jong mi vangpha nahiuve. Hijeh chun sopi na ngailu diu na nei khah u hi, nangho dia lungmon um ahi, kipa um mong mong kasa e. Chule tuni na kitong thil kibol hi, thupi jong kasan, kidang jong kasan, kipa um jong kasan. Hijeh in, chu jouse hi Pathen phatna phondohna hijeh in, avel Pathen thangvah u hite. Bible chang phabep khat kahin sim ding, sermon sao tah kahin nei lou ding. Sam 126 chang 3 i sim le, eiho din Pakaiyin thil nasatah abol in, i kipah tauve. Pathen in hiche insung a thil nasatah eitohpeh uve, iti kidan hita, Pathen thangvah u hite. Chang 5 chang 6 i sim le, mitlhi pumpuma muchetu ten kipah thanom in aga kilo hen. Kap pumpuma muchetu ding pa vaikon chu kipah thanom a changpal kipun in lam hin jon hen ati. Israel te soh le sal a Babylon gam a ache lai, kap le mauvin ache uve. Ahin agam u hung kile u hin, agam u hung lhun a, eiho din Pakaiyin thil nasatah abol, kipah tauve ati hi. Tunia u teni jong lunggim tah in na vaikon lhon a, Pathen in natna ho jenthei a um a, jenman a um a, jendam a um a, tuna na in lum lhon, in lum u, na in phah lhon. Eiho din Pakaiyin thil nasatah abol, kipah tauve ti hi khatna. Anina a, Labu 116 chang 1 chang 2 sim le, ka ogin angaiya, ka thum eipeh jeh in keiman Pakai ka ngailu. Hijeh chun ka hin laisah a koma ka tao jing ding ti chu. Chang 13 le 14 khu sim kit le, thilpha sim jou lou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi ka peh ding hitam. Huhhingna chu phon bang dam sang intin, Pakai min taoving e. Tuna hiche insunga akou khom hon, ibola hiche kin hi insung mite nan toh ham. Hung uvin, nei hung kipapi uve. Pathen in ka chunga thil kidang eibolpeh. Pathen thangvah u hite tina eikou u ahi. Pathen thangvah dinga eikou pau hin, tunia ama haimin lou dinga aman adei ahi, ti hi ahin. Chule, i upau, i sopipau a dinga Bible chang khat sim be leu hen. Labu 103 na hi i sim le, Leng David in, O ka lhagao, Pakai choi-an in, ati. Ka lunglai gila cheng jousen amin theng choi-an un. O ka lhagao, Pakai choi-an in, ati. Phatchomna napeh ho sumil lou jeng. Na themmona chengse ngaidam a, na natna a kon damsah pa, thina lhankhuh toh na chomkhen pa, na hinlai sunga an pha pha na vah vah a, khangdong a na koi a, muvanlai banga pohthat na na koi pa chu Pathen avel thangvah in hen lang. Chang 12 lang khu i sim le, mipan achate alainatpi bangin Pakaiyin ama gingte chu alainatpi e. Pakai dinga kalsong ho hi Pathen in alainatpi ti chu akimu. Hia chu thina lhankhuh toh na chomkhen pa ti. Thilong damsang kipu le, koiham akimui diu, koiham akipah diu. Kap le mao a kilamto diu, kap le peng a kilamto diu. Ponbuh jong thina lenkhom ponbuh hiding ahi. Tunin vang hinna damna ponbuh hijeh in Pathen thangvah u hite. Chate hon jong, napa lungdamsa hung kipu diu hile, koi ham akipah ding? Kap le penga i um diu. Napa phatna nageldoh diu, kipa thu sei nung jong leu chun hithei talou, hiche tobang. Hia hi tuni a naote ho, chate ho dinga chu, o, pa tuni chan hi adam nalai hi. Pathen in kapa hinsah nalai hi. Kavangpha e. Pa ti thei ding kanei. Lekha in simsah in khokha kasen katui a kipatna tuni chan hi. Pheilen vanlen in so hi kapa natoh jeh a. Kapa in genthei tahna ahin toh a, tuna keima chama kihinsona ding, kakisimdoh, kakijildoh tileu chun, tuna hi pa chunga hi kipa thusei ding tamtah chate hon inei pau hi. Nathei pouve kati ahipon, nahon jong Pathen nathangvah jing diu, nahaimen lou diu chate ho. Hijeh chun tuni hin Bible chang mun ni kahin simbe nalai ding ahi. Khatna a kahin simbe ding hi Labu number 8na, chang 3 a pat chang 6 hin sim kating. Nasemsa vanthamjol le nagoltohsa lha le ahsi ho kavet ding. Mihem hi ipi hijeh a hibanga nagelkhoh a, mihem chapa hi ipi ham hibanga nakhohsah? Nang bantah a nakoi in, loupi tah in lallukhuh nakhuhpeh in, jabolna napeh. Nasemsa thil jouse chunga vai nahomsah in, thilsem aboncha ama noiya nakoi hi. Avel in Pathen thangvah in hen. Mihem hi ipi jeh a Pathen banga igelkhoh? Asemsa mihem, athilsem lah a, alup pen, akidang pen, semnukhah pen, aboipi pen, Eden hon a pat a ihin jui u, ilhagao hinna dinga Pathen kisagoi jing ahi. David in ana muchen in, mihem hi ipi jeh a hibanga nagelkhoh ham ati hi. Amin asei ding le, kei David khangdong cha, kapa kelngoi kichinga imacha hephalouva keima leng dinga hiche nampi, mipi leng dinga neitun hi, akidang na e, athupi na e, Pathen, ipi kahi ham ti tabang. Mihem agelkhohna. Hijeh hin, kau jong tunin, kihou lal lou hel a na um a, Pathen napuina thusim, tuna naseidoh nom, naphondoh nom toh kilhon a, tuna na u nanao, naheng nakoh hijeh a nakou khom uva, Pathen ithangvah diu hi. Pathen nang jong nagelkhoh e, ti pa hi. Pathen gelkhoh khat lah napang thei e. Napang e ti ding hin seithei in amen. Hitoh kilhon hin achaina dinga Bible chang khat kahin sim ding ahin. Tunin ahung ho jousen jong lunga gel leu hen. Ibola hiche kin gon hi hung kigong khoh khoh ham? Ajeh lentah chu Pathen puina thusim seidohna ding, Pathen phatna seidohna ding, Pathen in amun aphana u le nao ithopi diu apai ho. Ajeh a kipana thilpeh kipe ho jouse chu Pathen in anganse ho. Ama mopohna dinga ana koitup ho. I upau, i sopipau, hindohna dinga, damdohna dinga, leiset a muthei dinga, sum le pai a, thil le lo a, panmun chom chom ana la dinga, chu chu anganse ho. Chunga thilpha hung kibol chu Pathen phatna ahi toh kilhon hin, tunin amaban ahinkho ding jong hi Pathen khut a um ahitai. Hiche phattheina thuchang khat hi kahin sim le, Pathen koma taona lama kahung lut ngal ding ahi. Labu 20na chang 1na pat a hi isim le chang 5 hin sim kating. Nagenthei nin Pakai in nalhamon hen. Jacob Pathen in nahuidam jing hen. Amun thenga konin panpi hin solpeh hen. Zion lhanga konin nahu ding hin sol hen. Nathilto chengse sanpeh hen. Nakilhaina chengse a lunglhai hen. Pakaiyin nadeichan napeh hen. Nathilgon jouse lolhinsah hen. Chuteng keihon nagaljo kipapi vingte, Pathen vahchoiya naminthen kaloh diu ahi. Nathum nangeh jouse Pakaiyin nape bukim soh hen. Pathen in hiche hi i upau ama hinkhoa lolhinna lampi chom choma hinkho anpuina thusim jong hikit dingin avel isimna u Pathen in phatthei boh peh tauhen. Hiche chu hintin ipi le tuni a kipana maicham kisem hi. Pathen a maicham thilto hi Bible a um ho, Pathen thu a um ho hi. Ipi tabang maicham nakisem am? Noah twisang le hung kichai a maicham asem, Pathen lunglhaina thuphon ahi. Abraham maicham amlou umsahna maicham ahi. David maicham a chu natna huise alang laitah ahin, Araunah kitipa kholmun a maicham asem, Pathen in natna huise athuh kipeh in. Elijah maicham jonna maicham ahi, tuni insunga kona maicham kiluidoh jong hi. Aban hinkho Pathen apuina maicham, Pathen phatna seidohna maicham, Pathen apui kitna diu maicham. Isopi pau ahin sotna ding, adam sotna ding Pathen vangbohna achanna ding thilto hidingin avel in Pathen vangboh tahen. Tichu hintin, tunin ipi hile, i u pau chunga taona mang ding akitah jeh hin, keiho insungin jong ahung damdoh kakipapi nau vetsahna in test hon, ponlhapcha hijongle ati tabang ahi. I u pau hi mihem athi tengle ponsil jat kise khum jongle aman het talou ahi. Tuna adamna, Pathen ahin puina, melchihna, kipapina, ponsil neocha khat alim abana hin, hin vah nge, hin silpeh inge kating, cheu tengle taona hin pan ngau tang kate. Chungmang Pathen in na hinkho, na natoh sunga tohngah chan nahin pui a, na dammo, na veisetna jong louthem aithem ho ahin manchah a, gu le chang kisuhtona jouse ase ahoilou ho jong jandam a hung um a, na inlum na hung lhun a, na leitol a, na sempa Pathen thangvahna dinga Pathen thangvahna maicham nahin sem hi Chungmang Pathen lunglhai jing henlang, na chunga Pathen lungdamna amaivatna salvah jing henlang, na ji na cha dingin na heng na kom ding hin thinglim songlim bangin Chungmang Pathen vang nahin boh jing henlang, hinkho lhinga hing dingin damkho sot dam dingin Chungmang Pathen phatthei naboh hen. Pathen koma taona hin mang kate. Ei ngailu, ei lungset u, O Hatchungnung ka Pau Pathen. Hiche ka upau, ka sopipau, natna a kona louthemte na manchah a, loulaite phatthei naboh a, akijenna mun hin dalha thei a, inlum khosung nahin puilhung a, Pakai, gentheina tamtah hin thup jongle, nangin hinga dama kakimuto, kakipah uve, namin sangtah in kahin thangvah uve. Nangma thangvahna maicham nikho hijeh in nang kathangvah uvin ahi. Hiche leitol a ponbuh kisong hi thina kana ponbuh ahilou jeh in, napuina thusim seidohna ponbuh ahijeh in namin kathangvah uve. Hengla koma hin koukhom ho jong akap ding hilouvin, akipah dinga kahung khom jeh uvin namin kathangvah uve. Vo thangvah dinga lom Chungmang Pathen, hiche nalhachapu son le pah lah a, Pakai, lekha ahin sim thei a kipat lekha ahin sim a, ahinkho nahin chin a, damlai nikho nahin kalsonsah a, ji le cha nahin peh a, chapa chanu jong nahoptoh peh a, chate ho jong pheilen banlen nasopeh a, themna a jong a inchen diu, a inkong diu, ahin kisemdoh thei, ahin kisemdoh thei cheh uva, hiche nalhacha insung bui a kona hi nangma phattheibohna thusim kiseipeh ahijeh in namin avel kathangvah in ahi. Achate jong hingkim uvin namin kathangvah uvin ahi. Ama inchen cheh kisem thei jeh in namin kathangvah in ahi. Hiche ka upa jong nangin Pakai, anatohna tohngah chan hoikeicha nahin musah a, achunga natna ho jong tijat umtah, kichat umtah hijongle, nang nasuhdam ahibouvin, namisuhdam nakhut achunga nalhan jeh in namin kathangvah uvin ahi. Tuna ataopi ho jong ahung khom, a u anao, aheng akom, ama ngailu a gelkhoh a, adammo aveiset, lungdong lunggim a um laiya jong nangin akithopi ding, sum le pai angaina sum le pai pang ding, Pakai, nangin amun amun a, ani ani a, aphat aphat na, u le nao pha pha, gol pha loi pha nana peh a, chu jouse tunia hi Pakai, amaho jong Nangin phatthei nabohna, hinkho huhdohna ding apan nalahsah jeh in, amaho jeh in jong namin kathangvah in ahi. Ka u teni jong lunggim tah a um laitah jong, nangman nadinpi a, upha, naopha, golpha, loipha, amun ajang a hung nanapi a, ataopi diu jong, khopi a apansah nauva jong nang nampi a, in lam ahin jotna diu jong, lampi hin gongtoh ding, Pakai, kagangpau kaninu jong nana manchah a, tuna min kipha jouse jong hi, ka upau ngailu a, gelkhoh a, khoto a, hepi ahi soh kei u. Amaho jong phatthei bohna lai ding kataopi ahi. Tunia nasohpa, ka upa luchunga khut kangap hi, kei khut hi mihem khut hi bou chu, hijongle nalhacham in neiputsah jeh a, ama chunga thil kidang nabol ho, na kidang natohpi ho, Pakai nangma thangvahna maicham ahin, Pakai, hichan hinkho nahin peh hi mantam tah ahi. Aban hinkho hichan, kum ijat napeh be ding ham, hinkho hichan nahinsah ding ham keihon kahepouvin. Aman jong akihet pon, adam kumkho hi nangin amaban ding jong damtheina, hatdohna nahin peh peh a, inchen khosa hichan nalhutsah le, Pakai, adamsung ni hi nakoipeh sung hinkho hi, hinkho nom, hinkho kipana anei a, aji achate dinga lungmonna mipa ahung hi jing theina dingin ka upa ding avel kahin taopi ahi. Lou lai aneh ban um jongle, alou neh ai neh ho, bolho ima hilou mitchapa ding khomun ahi bang hin, lou lai ho phatthei boh in. Enduna kemlou, tuiduna kemlou, gol le chang Pakai nasempeh bang bang ahin manchah tou peh na dingin jong, atahsa tibah Pakai agu achang ding kahin taopi a. O, thina lhankhuh lhung thei a kona hinkho nahin peh kipa thu seiya, tuna kipana maicham chunga nangma kahin thangvah uva, ahung khom hon jong lungthim a ataopi nau, oging a kahung tao nau, O chungmang Pathen, tuni nanga maicham akiluidoh u hi, lekha pon lekha peh hijongle, Noah maicham nalunglhai thuphon nasem bang hin, ama chunga nalunglhaina thuphon nasemna hi maicham thilto hihen lang, Pakai Abraham maicham umlou namsahna angaichat u napehna maicham hihen lang, Pakai David maicham a chun natna hoise natuh kit pin, achunga natna hoise hung lang thei ho jouse navendohna maicham jong hihen lang, Pakai lunggim lungdon pohgih tamtah ho haothengna Elijah maicham banga nangin nahaothengna maicham jong hihen lang, hatdoh peh ding hin, heldoh peh dingin nangin adam sunga phatthei boh tan tia so jouse dinga hi, tunia ka upau, ka sopipau, hichan chana hinkho nahin peh hi, thina vailhunna hilou, damna vailhunna, kipana thu seitheina dinga neipuilhung nau, thil loupi tah nabolpeh kipa thu seiyin, ka u teni jong dama ahung vailhun lhon kipa thu seiya, tunia lungthim oginga kipa thu kahin sei, nangma thangvahna maicham chunga hin, nangin hiche insunga nalunglhaina, namaivah, nalungdamna, Pakai chejom peh nalai ding hi, akhang akhanga khanggui sutna dinga insunga phatthei boh tan tin, phattheina jouse hin poupeh in. Tunia thilpha napha atohpeh a u anao chunga jong nangman Pakai, ka u te ho jong mi vangpha ahiuvin, tunia Pakai hichan geiya sopi pha anei ho, Pakai lunglen tah a u te gelkhoh, sopi gelkhoh, sopi anei pau hi, ka u te ho, Pakai kipa thilpeh chang ho jong mi vangpha tah a mo damtheina pen tin kataopi nalai ahi. Tuna hichan chan insung napuina kipa thu seiyin, nasoh in aluchunga khut ngamin phattheina gui tan u hila vangboh tauvin tia, hinna mantam, damna mantam pejom peh tan tin insunga dingin nalungset vangbohna hin thumin, naote hon jong pahing anei ho mi vangpha ahiuvin, ka u te ho dinga jong Pakai, in neipu anei nalai ho mi vangpha ahina kipa thu seiyin mabana dingin panpi ngaichan nalungset vangbohna kipa thu seiyin, min chungnung alung le thisan a hung chodoh pau, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina Pa Pathen kom kahung tao ahi. Amen. Chan chu hitin conduct pan pha, pan kitol tante. Ale, kipa uvin, Minister pa konin phat ho jouse, mong tah a, hung na chimsehna, houlimna lang tilkhona le ngailha tauvin, i program a themcha khat i khel u tin. Pu Thangjang, ama hi, boina khat anei jeh in, phat chaina langa houlim dinga i gon u ahi. Ama jong houlim masat u tin, ama houlim jou teng le, a program a ban, ana ji kit le ban pha ding dan ahi. Tuni nikho hi, nang thei lou le ka gel thei na ka ngam, ngam song song in. Iteni ni ngailut dan in la. hung lou ding chu kanom hi. Ahile Pathen lungset in, phat hung le le, kajao thei. Kahi kalungthim kit in. Bu ne jao pu jao ni oi bol lou diu a kan sim masan hi, sot kan thei lou diu a, phat kan kithum ahi. Tuchung kipana maicham nasem hi, kipana maicham hi achi atam. Kipana chapang lekha sim lolhinna ho hi, ji le cha nei a, pangphatna ho hi maicham a, tahsa dammo damtheina dinga maicham kisem, chi chi tamtah lah khosung a hi, dammona chungchang a, Pathen koma kipa thuseina maicham ahi. Kei jong kakipah mong mong in, Janghogin hi adam jou lou dia kakoi ahi. Hospital a aumna, Guwahati a aumna pat a, aumpi ho toh kakihoupi ahi, ama la houpi thei pon, atamjo piting toh hin kakihouvin. Ahile, alungkham mama jengin ahivangin la, Pathen hi apha e. Pathen hi eiho a dingin apha mong mong e ti hi tuna geldoh hung khat a kadei hi. Hitobang kithei ding dinmun a um khat chu hung damdoh jeng pa hi loupi kasa, kidang kasa. Ahin, ima la kibol thei pon, iumna muna taona, min phat tilou chu bol ding dang um pon, keiho insung a hon, gigin dam thei ding hin, insung maicham hon taona kamin phat ji khat ho ahin, damlou lim la kho lou ahi, ahung damdoh thei hi, Pathen loupina chang le ti chu kasei nom ding khat ahi. Hite insung hi, Dokpun te ahin, keiho banga, amaho hi, Pa Semnathang le Pa Ngulthang chate ho ahi. Pa Semnathang chate chu Langsem te kiti u ahi. Dokpun kho bol uvin, acheng acheng jong uvin, ahin tuchung Meitei gal chun, Dokpun kho hi Meitei hon ahal lha. Tuchan geiya lungmo thei nailou ahi. Khonei veng neite khat ahi. Ahi ti jong chu het ding kadei. Tengle, Janghogin hi Pa Ngulthang chapa ahi. Pa Ngulthang hi ahe jong helou jong nom diu ahi. Apute jong chu mi ahi. Semnathang le Ngulthang ahi lhon in. Pa Semnathang chate chu sa Khaipu, Kamong mong a cheng Khaipu le Langsem te ho loi. Seilam, Robert Seilam te ho loi ahi. Pa Ngulthang te a ho hi, Gigin ho loi hi ahi. Gigin jong hi, Pathen lungset in chapa ni le thum ni, achate ho jong hi officer ni ahi. Ahinla, itia kilungset lou le kalunghan a ham. Milen teng an su tau, anu le apan te pha pan pha su. Akingailut kilungset lou hi um behseh lou jeng kalunghang e. Ahinla, aphachom ding ahi. Mi insung kitoh mo hi langkhat a i-on jep, langkhat teni kisoi. Langkhat la i-on jep, langkhat teni kisoi. Hitobang khat chu ahi, hiche beidoh le kati. Hichun tuni tah lou ha, gel gel doh le hon ti kadei. Hitobang insung boi chei chu ho hi, Pathen lungset in bei teitei le. Apate ho Pathen a banga hana. Chate ho banga kitoh mo, ipi nabol ham ti hi kasei nom khat ahi. Kipana maicham nikho hin, geldoh ding khat, na upa u jong, Thenjang jong, America lang peh a Reverend Pastor ahi. Hitobanga, Pathen, houna lama mopohna sangtah tah, jong tua, insunga, ipa u, Ngulthang jong chu houbung upa ahi ma. Ahinla, achate ho ta, nam nei ngoi ho hi, kei vang pha kasah lou pi ahi, nangmo sa hi, nang, nikou lou a kasei ahi. Nikou lou chun kasei lou thei. Hung teitei nati uva kahung ahi. Kei jong hi, hung ding hung lou ding ti kagel chang um chu. Kache a langkhat te kipah lou hi ding, langkhat te ivet tha le, adei u nen houset thei nalai uva, panna bea houset jong kichang thei nalai. Ahi jeh chun katha ase chu, ahivang in la, eiho chu thupi jong kigel da hen kata, kan neipi toh eiho la ache ding ahi. Phat khom tu le le, kichih te ba ta ma hu. Khosung lam program hon a hung jao, kei lam, i kiang a mo thang a thil na ko jao, pa jao. Lang tam le le hin, ka hung hin khana, kin khat hung la na hin, kin kei ka so thei lo de ti, so lo la kan sei kin hin lang. Ka sei nom hi. Tu chung a Hindi ko lo, Pathen oi lo ho jong hi, but example a la thei mo so. Dharmendra film star minthang tah pa hi, ahung thia chu, aji teni kingailut lo so. Hema Malini in, kanei kagou jouse kajipa toh kalom hi. Ajipinu le achate jouse a dingin, lungthim tah in kapedoh nom e ti chu. Alunglet dan u chu na. Ahi phat na chu, Dharmendra chate ni le, ajinu ho jong chu, kidang asah uva. Kingailutna sangtah anei u. Hitobang chu kol le vai, Pathen houlou hon jong insung akisutup, akisemtup thei vangsetna chu vangphatna le ala thei uva ahile. Eiho ida hi mo ham. Ti pa chu gel jep le hon a kasa hi chun, Gigin le Pipung hi. Tuchan nge hin kipah cha le kasei uva le pon kahet dan in sei lang. Tuchung a dammo jong hi ti ding hilou khat hile, jang ni hi damdoh ding jongle, ti dam vang vei hi ja kaginchat. Adamdoh dan hi nasa chu, ti ding na boipi dan na hi. Ti ding hi Pathen in, kigin jen ding a hin sopi hon dam ti lou kala hi. Kei lunghang lou kahi chu, no, na lung loi kha, ja, na loi kha, lunghang lou kei. Ti ding na boipi dan hi, achate ho. Sisi jong hi, ta pen doctor nu jong na kaboipi lou lou chu. Chomkhat toh bol dia ka cha ka va lou cha va, doctor hi na bol ka lou lang a so. Ti ding le jen ma hi jen lou lou ka so na. Ti ding jong hi sei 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 ta hi ka ti. Don don ta hi na. Jinei khel ta jong mi hi. GS Gangte, Pastor kahin, nungah kachonset jep jin, dan ko hi koi jep, kanatoh lam kahai in. Ingaidam jouvin, Pastor na katong kin, hijeh a kathusei na, kachonsetna mit chun neive jing hih uvin. Mang ngai uvin lang aphatai tin neila uvin lang kathusei ngai uvin ti bang. Mi hi asetna ngaidam ding ngai ahi na. Kingaidam lou ve kiti chu apha, thilpha soh lou. Hijeh chun, ti ding le jang min jong hi, loi khat khat hin, aning su thim a bol ho, um da ta le kati hi kei. Hijeh chun, amani jong, kingailu lhon a, kho kho le ti ding le, jang min adammo phat na, kingong koi lhon a, kikah lhon a. Keimo hi, keimo hi kiti to thei lhon le, aban ni sut jam thei mo le, insung nom tah hung sut ni ta so. Hiche ho, tin ho lo hin jong, Pathen gel lou in lang. Maban hi, apha so na thing deu le. Numei ho jong hi thupha. Thusin nang hi numei, thupha nang hi numei hi. Insung a chanu ho hi na phat lou lam ho hung thei le. Na ta ko le, na kina sa che se diu hi. Hijeh chun tu chunga Pastor pan, phat ta, vang bo, phat the bo ta, Pastor Thenjang hichan geiya insung ngailutna, na atoh hi, aban jun sun jong hung tin na. Tu chung Gigin hung dom na, hung dom lou na kipana maicham hi bol lou hin. Insung jong hi dam mama le kading. Kei ding hung ning kita la ma. Wala, doctor ten pa la kipel thei lou na. Ai le. Amani tuna mel kimu kit lou na. Anoiya pa benga natong pa ma kimu kha mo mo lou. Ipi abol lou na kithei to lou bang la khua kho chu na. Hiche mite hon namu na. Insunga mite hon na kota pan na la ni. Pathen in chan geiya vangboh a, Pathen boh a, kitohmona chang a inei u chu. Vangboh pang chu hung kisih le nung ladoh thei chu. Phalou chu na. Hijeh chun, thilhing hi, kakihahmon be lhon in, tuhin Saikul a posting ahi, thilhing hi khatvei, thilhing a hung val lum chan in, thilhing ho jong hung khankho he mama, kipa um kasan, hijeh chun, tuchan geiya, ho lamkai hon, ipui ho ima uva hichan gei, ilhon uva, Pathen phattheiboh ichan nung u ahin, nahon jong Pathen mun jop dan hi thil teitei lou, insung mi ho, mun dang a kisei le na melse ding ahi a chu na. Tuna Kou khom se la la, ipi sei ngam mo, pon ta kasei. Ase langa kasei hipoi ti chu, mi gel pi lang. Apha langa kasei ahi. Ti ti jong hi, aphatna ho hi geldoh uvin lang. Mi jong la pi ti langa na gel ding lai se uva chu phalou ve hi. Ti ti jong hi phatah ahi tai lau le. Aman ho pha che che an bol ni. Ase ko le, ase an bol lai le do do lo ni. Jong chu gel ngai hi na. Ni chun, tuni hin. Keima insunga thil la tamjo hi. Gigin hi mi hamlou, mi paolou, mi pa hi. Ama hin a service ho, SO hi ahi. SO chang le ahi, pension la um pum ahi. Mi koma ka tao le, ka thum le seilou ahi. Ati ding toh hung le chen lou, ati ding hin ei, an kaisah lou hi. Kei het chan in na. Eiho chu posting ho Churachandpur la an chon chu jo. Hichan gei jo bol jo a, tu chu man dam ma jong hi. Ama hi doctor ho toh kitho jeng a bol thei chan a bol a, sum le pai jong a hol a, ta na to. Pan a la hichan gei lhung to hi jeng. Ti ding jong hi, pachat lou thei poi, kei vang ka pachat e. Alungdam mo chan chan na mo jong le, mangil bom bom le. Tu khat ti ding jong hi pachat jeng lou le. I kisu lunghang le, vang chu ti hoi thum thum le. Na. Mi kigin le kikhenpi talou da. Angai, angai ta. Ahi khat nung te tiang le kigin sa jong lou di. Chu, alunga kilungset tiu ti ho da pe. Ti chu, tu chan gei, ti ding na toh hi ka kipah pen thil pha bol ho lou siang hi, pachat. Tu chung chu, ahung ding ho, ahung ding dan ho jong hi, an seisoh kei in ka ja in, kai ho chu ho, ho hin kipanpi jou lou lou ahin, jang ding hi. Ti ding hi, ka san ti ding tu chung a insung. Koi ni ding lou se ma, pan a la a, jang ding damsel a in an pa hi. Pathen thahatna, i mu lou hi na. Mi thase hi Pathen ngam a nom lou se. Ti ding na pot thei a na toh Pathen, Pathen bu e ta la. Na, tong lou ga, don lou ga, Pathen koma mo ta ta mo de thei lou se. Ti ding ha lou ni ding phat an kitho ding phat an lup ding phat dang lou i ding ni ding ti di phat na bu ya ni a ni lou ding ti a lou se. Phatah a vetkol pi a phatah a jan a. Hiche tohna ho dia chu dam theina hi Pathen in anpe hi ti dan a ka gel lou hi. Hichun, tuchung Gigin damsel a kipah tah in hung lhung theina hi Pathen chu khatna hi nai, abana aloinu ti ding na jen hoi di ahi. Ti jong ka sei nom in. Chuteng le, adammo a, Guwahati a, ajipinu toh kingong koi lhon a kikap jong kana jai. Ti ding hi ka pachat chu. Ti ding bol thei hi hi tia. Me chu ding lou kichu e tiu na. Ajipinun ken chom e ti le. Ti ding in nang in a hung ken ka cho de, ken ka cho de, tia bongsa nga, vohsa cho ding kichu lhon in. Akingong koi ve nang ka me ti hin. Hiche ni chu, Gigin na madam lou da ka ginchat. Aji teni, keu lou me a nga kikoi to a ka jing ngan da ma lunggel na ba hot ding ka gin. Tin thil bol ka nei na. Midang la, ka mo sei sei la, sei sei ka hi di. Tuna chu, insung pu ahi a chu, kipana maicham ahi a ka sei. Pastor pan kipana maicham hung simpi uva chu, insung mi hon adop dan, amachal dan, amasot dan ithem lou uva le, isot mang kit diu. Hijeh chun min hichan geiya, Pathen mina taona ngala kipa thu hung sei a, lolhing tah a kin ichai tah chu kilhon in. Gigin nang damsel hen Pathen phattheiboh hen nang cha le naote ho. Tua hi, Bem le pa, pam khat ni phone kabol le pick up lou ve chu kalunghang ahi. Chomkhat jou a in bol le pa ko ni a chu nom lou le kei o lou ta te kata kei kanung koipi kei kalunghang ahi. Napa, apa dammo lai chun ven kati. Kache ve. Gote a napa thi thei dinga lum ahin. Napa na ngaicha, sum na ngaicha poi. Na kamu ngainom ahi. Na kache lou lou jongle phone in houpi un, hepa hung dam teitei in ti. Pa kinei a, ite pa hou lou la nang hung ta ka hou sin chu. Ajang in sum hol lou chu. Achate ni, a service toh puma boi tah, genthei tah, achate ni, an vate ni. Khat ven, Office a hi a khat doctor, aji jong doctor hi kit uva. Ahi chun, apa sum le pai chu, apan sum dei chan a gel ka lunghang chu. Napa na ngaicha khu na kamsang u hi. Ka va che. Den de cream ko ka va che. Na lu ko kula. Pastor den ne ke lu ko na. Ka ko ni a che wa. Napa thi le adang ni le na kin cha na. Ni se tu ko am. Pa khel a pa ni kin um lou hi. Kisi ti na hi. La boi napa dam a hung kile ding kigel in la. Houpi. Kamchang khat houpi ang chu lhadam di. Na houpi lou khu na sai nang sum na pai ve le ve. Ati le. Ka che nung na chu a pet pet na chu sum na thon ahi. A sum thot chu khat pan chu lou lou ba sum ni thot chu ipi ham ka he. A thi kit la la, a ja kit lou chu. Sum nang e, deilou phat nung chu na. Sum e phat se ai dei pe lou a, deilou phat nung chu. Tu chunga Jangin lhaset chu ka het man chu. Jangin a chapa hi, a pa nung ti ka het lou chu. A sum a thot na la lou chu, a sum chu deilou lou chu. Damlou ni hen sum poimo chu. Ahivang sum a la lou be jeh bana le. Sum chu deilou phat na me ti mi gel doh ngai ti ka sei hi. Ni chun chun ho. Tuni min sum min lam, gigin maicham a sem na, a ban mi ti sut lam dang ti sut yo khat le, a phalou lang a kibol sa le, bol sut yo hi, a phalou chi ti ding. Kan ti nu ngon teng le, ti ding lam hi, mihem chu koi pha jo jai da ma na. Christian chu a koiman sa mi pha kem lou hin. Hichun, a pha poi ti lam hoi da tha jong lou ti, a phat ni lam na. Insung mi ahi na. Mi gigin e ba ngai ta jong lou ngai, ngai ta jong na. Hichu, i mo ban di hi na, Pathen in phat thei tei tei hen lang. Tu chunga gigin lam theina dinga, le a damna dinga, taona mang ho kal bol le tuna. In lang lut kipana maicham bol hi. Pastor pa, Pathen koupi nau le, i houlimpi ho jouse Pathen i sanpi tei tei nau. Insung a, kingailut kilungsetna toh damthei nan vaihom tahen ti chu tuna ka sei nom chan chu hin tin, kon jong ka sei pi ngai lou hi a, ka kipah e, chang ka sei ta, ka sei ka lam le. A phalang, a phalang gel a sei he ti man, a se lang ka gel lou ba ka sei he ti man, he ti man chu, ti chu chaina ka sei he. Le, program aban che kit uhitin, tuhin, inneinu in an dei le, vahchoi la ana ngai uhitin, i ngai jou teng ule, houlim nom ho phat na ding hin, masapen in, inneinu, ka benu in phat khat, phat chomcha khat mang kit intin, ama hung kichai chai le, Pu Khaipu Lunglo, mi upa aman phat ni mang intin, aman an man jou teng le, nite ho phat loi ding ahi. kati ahipon, achom mong mong a special deu a kapeh nom jeh a chu Pastor Pu pon kahilse peh lou ahin. Ama chunga hin kakipah mong mong uvin insung miho aphat seh le kin kanei seh u le ama hi ana kitem jin. In a jong akiche jou ji pon, phone a kitem ji ahin, khatvei cha ka on lou ding ahin ti khat lou jin kakipah mong mong uvin. Insung miho jousen kipa vetsahna a pon khat kahin silpeh nom u ahin, Ben un hin silpeh in ken chu chu kahin sei nom u ahin. Ale, program a che kit uvin tin, tuhin Pu Khaipu insung mi upa tinte, ma phat in piu tin ma jou a din, nite ho. Mi tamtah hin ihe jong um in, ihe lou jong um in tin, ihe ho chun gel le, tuna, hiche lai muna hung ding doh a thusei dinga hi, ina ginchat lou diu, kagingcha in. Ajeh chu, kihambol tenga kahung doh vanga, ina khu, tuni kathi nikho ahi dam, ahilou le, tujan hi kanikho ahi dam, tia ahi aphatsah a Pathen koma tamna neiya, leiset a hi vale ding le function a dong le kimangcha dinga hi kikoi lou kahi. Ahinla tuna chu sopi Janggin ijou a ina sei bang uva chu phat chomkhat la chu ahinga hung kinungle dinga hi ana kigel lou ahitan. Hahsa tah dinmun a tu ana hi chu insung macham, kipana uva lhun macham sem le ti uva le. Hung lou thei kahipoi, Pathen thilbol theina kidang tah ibohna chungchang uva kin donse louvin, kakoi thei poi ta chu, kihambol tah a kahung ahin, kenga hung jong kahipon, gari a hung la diu va chu hung hamham bou kahin, phat sot tah jong kala lou ding ahi. Kadinmun u hi themkhat in sei inge katin, 2023 langa pat chun, kei kahung dam un tua um sun lai, pasal lai, a upen dan kahitai. America um pa, Pastor Thingjang la, chemo kikhai a, cancer ahi ti uva thil ahi kikah um ahin. Janggin ahung dammo kit na le, Guwahati a um Seilam jong chu, kei ahung a le, koi kivetsah dam ta doctor ho koma, adon le achil le le na ama dinmun ana kiseidoh khen, apet pet in ama jong chu minor operation ana hi kit in. Hiche laitah chun insunga chanu le naonu aumna sun u, ajeh jouse hi, milhih longa taona le nei ahitah chu ka insunga kipana ogin mong mong kija talou a, hinkho kana min ho chu kageldoh a le. Pathen in thil kidang tah eibolpeh u ahi ti chu kahet jeh a tuna kei jong kahung kodoh hamham bou ahin, kei jong aphatcha mipi le insung miho kithopina ngaicha hinkho mang kahitan, kadu jong kanu thei tapon, kasei nom jong kasei thei tapon, kachena nom jong kache thei tapon. Pakai nikho nga hi um meme kahitai ti hi, nihesao jong avel a kahin phondoh ahi. Ka insung dinmun u chu taona tilou, thil dang hi leiset doctor chihna le themna le sum le pai a hi keiho dinmun hi semphat thei dingin kamu tapon, ajeh chu mihem hinkho sim dan in kakum u jong hi atam lang thim ang hita jeh chun kinepna mong mong leiset chunga aum thei tapoi ti hi, kaphondoh a hiche toh kilhon a chu muntina um sopi eingailu Pathen chate ho jousen aphatsah a taona nin geldoh jing diu ahi ti chu kaphondoh pipen hung hi ding ahin, tuni hin phat jong ahung lai gei gei tan, insung chen dan tunin thu kah jong seipong katin, chule, ijou a ineipa nin vailha dungjui chun, tuni kin hi, tithing in ansen a chun, avat khat nam nalai in, sahchang khat na vacha thum le li kaplhah ding ti program ahi jeh chun, igel bangin mi hi atam jou poi, ipi in ham itile, tulai hin muntina program second style le shooting ni ahi jeh chun, program chom chom tamtah aum jeh chun, mi khat chu muntin jouse a kipan thei poi. insunga jong kihomto le la ta chu akhoh dungjuiya kel kisuh na jeh chun mi hi, ginchat ngainan alhom in. Hijongle aum khom khom in program chu ichepi thei jeh uvin, aum khom a jouse chunga hin Pakai min in kei jong insung mi upa khat hin lol kipa thu kahin sei na boncha kei chung uva kakipana kahin phongdoh in ahi. Abana hiche toh kilhon chun hiche program akichai teng le hin ahung khom jouse hi, nehkhom, an inehkhom soh kei ding, koimacha an nelou a in lama che um lama, panla soh kei ding hi insung mite katohbon u ahi. Program a pang jong chu an nelou a nache a le, eikipapi lou ahi tia kalah diu ahi. Chule tunia sun jingkah a pat a nilhum keiya mipi neh le chah ding bol ho, tucha ho, chule beh le jol ho jouse chunga insung miten napanlah nau kahepi uvin, nagimnau kahepi uvin, chule nangho jouse chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei kit uvin ahi. In neiten aphondoh lou ve khat chu, an neh jou le hin beh le jol, tubul a kimen ho sese chu insung la a ikimuto uva keihon jong kasei nom u, mipi lah a phondoh thei behseh lou, chang khat chang ni kasei diu aum nalai jeh chun, khatvei a insunga kikou khom a beh ding, jol ding, tubul ding kiti ho sese chun, ana kimelchih u le, an neh jou le in lam jon jeng louva, ipi ham isei ding u, ibol ding u ti ningdoh uva, kin ho chu phatah a ichelhahpi theina diuvin avel in temna kahin nei na ahi. Hichan chu kasei thei sun hen tin, seikhel lam le Pathen min in kingaidam u. Tuhin nite ho phat hin peng kating, amaho kichai teng le jol jong hin tin, khosung thalheng jong hin tin, Upa Gin in phat ahin man ding ahi. Nite phatna kahung din na hi, nite keu ahipoi, sopi pasal ho, chate ho jouse toh, nite kipunkhom a houlim ding kahi e, tunia hi. Kei thusei themlou pen hi in not dandan uvin ahile. Ahijongle langkhat a pam a um ngan chang ahiuvin. Langkhat a tuchung i kin bolna diuva hin jong naote ni kin nei khalou hijeh chun, adung avaiya kipei khat jong chu kahi thouvin. Kaman jong asepoi ti dan a chu kei jong kithalou tah a kahung pan jing ahi e. Kipa umin, amasapen tah in damna eipeu i Pau Pathen thangvahna kape. Anite ho ahin, sopi ho, pasal ho, chate ho, adeh in, Lalam ho, Nengpi ho, Nemboi ho, vaisaina in. Pathen, hiche phat ni neimusah uvin tia kana thumnau chu, tunin aguilhung. Amasapen in Pathen thangvahna sangpen ipe uve. Dama kimuto lou dinga ilunggel kinei lai in, kadon cheh uvin, kakisukhom uvin, lai in mun ahin. Sopi ho, chanute ho se, vaisaina in, anite se la, kalhalhop gam tauvin. Kei aneo pen jong, alhalhop dan in kaum tan ahile. Naote khangthah ho, mapuina jal in, nikhat chu kapna uva, Pathen kana thangvah uva, ama koma kangaichat kana thum uvin. Tunin ama Pakai in alungsetna hiche insung eimusah tauvin. Kipa um behseh jengin, asei jeh jong kahepoi. Chomkhat chu ka insung lungleng uva um tai. Apa Thangjang u, ka u Thangjang u, eihil nau chu, hil lheh jengin. Cha le naote, naote ho, sopi ho changin. Tuma ban a ihin diu hi kigeldoh soh kei diuvin, ken jong avel in kahin tem uve. Pathen chate ihiuvin, galjona kiti hi Pathen a kona tilouva galjona umlou ahi. Insung hi ngaito le, foreign a um pa jong kimo kikhai jingin. Neo Khai pu BP stroke in ahung umin, alung aneo tan. Ahilai a, kei noiya pa ahung hi ti kit le, sopi chang, chanu chang hon, apu lung kadou uvin. Tunin imitlhi lonnau Pakai in eithehgulpi jeh uvin, Hallelujah, Pathen thangvahna eipeh kit e. Naote ni jong kinei khalou hijeh hin, ima jouse hi alhasam le ahilou le, veng sunga jong sopi u le nao, achanu, achapa ahilou le, akou dinga lom tahtah jong, kou khel jong tamtah um ding katahsan in, tun jong khat kahin geldoh kit in. Eima jong hi lungthim a kinei diu hen lang hile, hiti tin, hiche che jong avah ne kiti di hin. Ahile program ipat nung um hin, hilai a ilhanga isopinu Jaonem Khutin hin kigeldoh kit tapon. Hijongle kinei khalou ahi hon jeh hin, hethem u hitin, hijongle jou le keima ngel in a in gaphang katin, naicha hi kit nalai hin ama chu. Hilhang chakhat nau kacheng hin ama jong ana kiheimil kit tan. Ipi jongle aman jong eihethem uvin tin. Tuni hin naote ni in saichang khat na sa ni kap kisei te bangin kipana maicham asem hon ham tia kagel lai uvin, amani in adeh in asopi numei sechang le achanu te ho chengse ngailut thilpeh pha tahtah le loupi tahtah eibolpi ho hi, keiho jouse jong kakipah soh kei uvin, kalhao among in, kalhao adam in, nangni jong Pathen in tua kipan in phattheina, damtheina, vangbohna jat chom chom toh naphungvuh hen hen lang, cha le naote semna in alou neisun in, kiphalal tah in, achate naote doctor oja ahin semdoh soh kei un. Chu jouse hi mi tamtah in hetton tah a anei u mipa khat ahi nau hi kangaito jin ahile, jong kanaopa chunga hin kakipana asang jin. Keiho, anite ho hi donlou kahi tauvem tia kana kigel lai uvin, tunia hichan geiya eibolna ho hi kei jong kakipah in kalha among e. Hichu kahin phondoh nom in tin, Meitei ten ningon chah kou ba atiu hi kiseidoh nomlou. Aseidoh nomlou sasa na hiche thu chu, hiche kin jong chu toh ahin kop man le. Keiho jong hijang khat ni kakihou met man uvin ahile. Hitobang chu ahile, eihon jong thilpha neocha cha hijongle ibol uva poimo ahi ti chu kahin geldoh kit uvin. Neilou ngalou ngen kahi jeh uvin, tamtah tah jong kadong doh jou pouvin. Lhomcha cha tun kidon khom uva. Aneilou in a titi ti tobanga chu, in kham khama kahung kidon khom ho chu. Nikhat ni kei le Lhilhing in kaga boipi lhon in, Pathen in eiumpi jeh uva hiche tobang program iman thei jeh uvin, vannoiya leiset thil le lo ho jat chom chom kidei jongle, hiche ho sangin Jesu in vana akalto kona, aseijuite toh akilahna, hiche lim hi common room a akitah thei diu tin, Pathen in itaonau asanna jal in, hiche lim joh chu hin pe uving katin, tucha ho jouse kigopna, tucha ho chini bongnoi toh, hicheng chu kabol thei sun u ahin, Nemboi le Lhilhing in hiche pehdohna chu hin nei kanin tin, kahin nei chai teng ule, kanaote ho, chanute ho, thilpeh nei nom um a jongle, keiho kichai chai teng le, aban nahin kijop thei diuvin phat kahin pe e. Abana naote ho, phat kahin. Hai be din sao te na. Ya, a silpi jo se se silpi la na. A silpi jo ke pha le. A pu din mo na. A din le ya. Ani te sese jong, nu sese jong, hung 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 hung. Tu, tu, na. Ani te ho sese, what? Ani te sese hung kilau ding kati, tu chule chanu te sese toh kin kin na. Okay, ready? One, two, three. One, two. Aban le, chanu te sese jong, hung hung pei pei kit uvo. Patana. Tuin. Tuin, chi hing, a hing khat. Phat pha eipeu a Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in, kicha ta. Anina in, Pakai a jana chang tunia minister a eipanpi u, ka palenjol pa, Pastor Thengkhojang, aman jong phat mantam tah ahin kai kit a. Hiche laiya, ka pa maicham semna kin a hung phatpeh jeh uvin ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Athumna in, khosunga haosa ho nahiuvin, houbung sunga lamkai ho nahiuvin, chuteng le mun chom chom a kona hung ka nite, ka naote, ka ute ho jouse nabonchauvin, ken jong achaina lang hijongle nabonchauvin kipana jal in salam kahin pe kit uve. Ka kipah behseh in tuni hi. Hitabang nikho hi itile kimu thei ding ham tia hi. Mitlhi long koma chu, aputhim a, iji icha hetlou a, ikilonna tamtah um ahi. Pathen in itaona u asang e ti chu ihetsau ahi soh kei tan, ka nite hon jong ahoulim thei sunsun chu hung houlim tauve. Keima hilai insunga dinga chanu tahpen hina a chu, atumbeh a chu kahung dindoh nom jeh a chu, kipa thu kasei nom jeh a chu vela kahung dindoh kit ahin, kakipah mama jengin. Kapa hi, Adammona thu ho isei teng ule koimacha alhi soh lou i um ji pouvin, tunia hi ilhi u asoh kha jongle kipana jeh hitin, ana gel them mai u hitin, ajeh chu ama jeh hin, asopi ho, kanite ho ahin, chuteng le chanute ho kahiuvin, chapate sanga hi chanute ho hin inu ipa isopi kingailu jep ham ti jong hi a proof jan ahi keiho insunga hi. Mitlhi kaha sen mama jeng uvin na. Ahinla Pathen in imitlhi u chu athon in aumsah pon, tunin kipana mitlhi along thei tan hijeh chun Pathen kathangvah in, kapa jong damthengna hin nei intin, Pathen in nakhosotna hin pe kit hen ti chu kataona ahin. Hospital a aum lai chun kapa hin, kei toh kapa hi, keini relationship hi neokhat tah kisei ta tile, pa cha tobang jong kahi hon pon, keini hi kol chapang a kahung kikop hon ahin, kaneo a pat in, ama jeh hin toh le tah in ga kisei le, gollhang hon jong ihel thei lou hin. Aphat sea bodyguard phatah a pang. Kachena jouse a eikilhonpi, school, college ahilou le tuition, medical a dinga coaching kache lai in jong ama hi phatecha le driver phatah a hung pang kit na. Hitia chu eihin guard jing, eihin ching jing khat ahin. Kana tot jeh in, theidan a um e, nang hi, nang nahi tile gollhang in jong eideichat thei lou ding kati jin. Hiti chan geiya chu close tah a kana kikop hon ahin. Ka best friend khat in a kache ding jongle, kaloi le kapai koma kakholai len ding jongle, ama hin pick up drop chu ahi jeng in na. Pung jong kakitep hon jin, pung akhai na kache ding ati, pung chu kanat lou teng le in a chu kithoh dei lei ji tabang a ka um ahi, hichan geiya hi strict tah a hin khou kha u ahi. Loi le pai lah ahin, khanglai lah ahin. Hiti chun, ei it behseh ji ti ham na, mi lah a jong ei lhatsah pon, hiti chun mo chin in ei chingtup ji. Ahile kei hi khatvei vei kaphun jin ahile ama hin, nang hile kathem nahi poi, ken hitia katuh tang man ahi, ahi dan dan a na um hi, eiti ji. Ahile aman hitia chu eihin tuh tang jeh chun, ahi dan dan in kahung um tan. Ichunga iphat lou tamtah um jongle, loi le pai lah a service neokhat kakimu thei in. Hiti ho jouse hi tunia kasei lou ding tile kasei ding ham tia chu, phat gei sang jet jongle tia kahin sei ahin, ajeh chu kapa in lekha sim angailut dan dan chu achate jouse, family tamtah i um uvin, keiho sanga service len tahtah mu jong aumin, amaho jah dinga chu iga gel le chun kiphatlam jong aumin, hijeng jongle eiho eimi society a dinga chu insung khat a chu IAS, IPS ahilou ahile MCS, doctor, engineer ahung kisep toh jongle, asopi dang ho chu imacha bol lou ti tabang itam uvin. Keiho insung Pathen lungsetna jal in, kapa le kanu potthona jal jong ahin, lekha sim ngailutna jal hon jong ahin. Ka u cha cheh uvin tuni hin, bukong neocha cha ti ding ham na, service neocha cha, ka family kakivahna thei diu eiboldoh peh uvin. A pension nia chu hung hileng hiche ho chu kasei nom ahin, ahinla kahung thei tapon diu ti jeh in. Tuni a hi kasei lou le, kei jong kalungthim kipah lou ding hijeh a chu kapa phatna ho chu kahin seidoh ahin. Hiti chun discipline a jong, discipline neitah in hin khou kha uvin. Jingkah kahung kitho seh ule hin family a Bible reading ti ding, Bible study kanei jiu ahin. Amasapen a taona kaman jiu a, Bible kasim jiu a, hita chu family a kum khat le hin bung, le Bible hi ka cover jou lou jongle, akum kitna khu jo tei ding tia chu kana pan jiu ahin. Tunia kachate ni kahin khou khahna hi, kei thip jeh hipon, kanu le kapa kona chu a footstep u kahin jui hi bouve na. A footprint chu amani khonung chu kahin jui hi bouve ti chu kahin seidoh nom ahin. Kaneo a pat in memory verse in kalung alut in la kasa thei pon, hijeh chun, toh le tah gom in kachanu koma kei hin Bible chang sim kana lunglut in la kasa thei pon, nang beh la nasa thei ngai e kati jin hile. Ama hi neo a pat in ahung thanom in. Tunia jong mi banga them hi hih jongle, apu maicham sem nia kachapan Bible chang asim thei a, kachanun la asah thei hi keihon thilpeh lenpen a kahin nei u. Gift lenpen, api le apu jong kipa ding katahsan in, gift lenpen a kahin nei u chu ahi. Ipi chu hita jongle, tuni hi, keiho hi gal a patna, 2023 May a patna chu Lamka kahin chotlut nau hi tuchung hi amasapen ahin. Kanite ho jouse jong kamu nom in kamu kha louna sot tan. Kasopi, ka u, kanao, masanga tou ho jouse jong hi tuchung hi first time ngan ahin. Kagel le kakipah in kalung jong ahel in, kalha jong ase in. Ajeh chu, tuni hi kakipana tama tam hi kapa chung seh seh ahipoi. Gal le tol a Meitei hon tha dinga eihen lai tah uva, sepai camp a ka um lai vang chu, Hiti hin hung kijam doh intin, damsel in family in kihung potdoh intin, i u, i nao, i nu, i pa, i ni, i gam toh, i kimuto inte ti pa hi, chupet na chu i lungthim a jong umlou ahi in. Itih le kathi diu ham, date 3 nia chu kathi diu ham, ahilou le 4 ni hi di ham, 5 ni hi di ham, 6 ni hi di ham, tia chu kicha tah a, hitia chu hinkho ana kimang ahin. Ahinla Pathen in, eiho gel sanga hoijo le phajo in ma eipui uvin, hiti chun phai kahin dalha thei uvin. Ahile, advantage, disadvantage chu seila tam in, ahinla, apha lang lang kisei ta di le, blessing in disguise ti khat, sapten asei u tabang khat hi keiho insunga ahung lhung in. Hiche gal le tol jeh chun kachate ni jong, phai kadalhah phat u chun Shillong a school hoitah tah Saint Mary's, Saint Anthony's tia kakaisah uvin. Hiti ho meimei jeh chun Pathen kathangvah kit in. Ajeh chu negative side ivet teng le mihem dingin lhasetna ding ahilou ahile, kiphinna ding chu endless ahi jengin na, dimset hin ahinla, positive side la ivet kit na hile chun, gal ana um hih hen lang hile, kachate ni jong Shillong a kai hon lou mei thei hin na, Meitei la phai la chu kai hon ding ahi, hiche jong chu ahi. Ateng le, kop le kai a ima jouse kasei nom nom kahin kisei ahin, ajeh chu ikimu lou nau sot tan koi chom jong nahi pouvin, keiho chanchin jong nahet nom diu katahsan in na. Gal sunga ipi ti nahung survive u ham, ipi ti nakimanchah u ham ti chu nahet nom diu katahsan. Ahile, a second na a kasei nom kit chu, Pathen lungsetna jal in, gal le tol kana jam vang uvin, kei toh ka inneipu hi, mit atil a chu mi hol mu a eina mu hon ahin. Ajeh chu kholep ma in kana sa pan hon in na. Kholep ma chu in foundation kana bol hon lai chun phai langa cheng ho ahilou le, houbung mi loi le pai ho in, Noah kong sui lai a, anuisat u tabang a, kho einuisat jiu chu, chuteni hi, thinglhang gam a ipi dia building atun hon ham ti ho kha eina nuisat u chu. Ahinla, Pathen program akidan dan chu, Pathen mapuina akidan dan chu. Gal a kaga jam uva, kanei jouse u kadalhah vang uvin, a refugee mong mong, IDP kiti vang a chu, i in i lou dalha diu a, genthei tah a kaum vang chun, kholanga chun in khat na, sa chai nailou hi vangin kana nei hon in, hiche jong chu, ka inneipu, ama Pathen in chihna thepna, hetkhenna ana peh jeh ahin, ama jal in Pathen kathangvah in. Phai sunga in mun chu dinga hi vel ijat kasei a kakiphin ahin, ahinla aman, nikhat le Meitei te toh ihung boi thotho diu ahi, agei apal kahepoi, kamang jong anom poi, tin ahile kei hin, o themgao pu kati jin. Ahinla, hiti ho jong chun anina in Pathen kathangvah in, in le lou ho asunga imacha um nai hih jongle. Athumna in, gal le tol sung ahi vangin, kei hi, ni ve leu chun aphatna pha tabang nei mu mai, kati vang kalungchang kho a kho ahin. Hijeh a hi katot jin, belam pah lungchang jong hi apha iman ahile phachom ahi kati jin. Ka belam pah lungchang chun ka gal le tol jam chu niseh a chu kalhaset pipi le kadatpi lou ding, kadammo lou ding kahet phat in, kakipan doh kit in, he clinic ihon kit ding ahi katin, Saikul langa khat kahong kit hon in na. Motbung a chu khat kana hon sa ahin, Saikul a ka posting ahin, gal le tol jeh in, patient ho phai langa che thei tapon, Motbung lang jong chu gari neilou ho hung thei tapouvin. Hijeh a chu Saikul a chu khat kahin hon be kit le tua hi, gal le tol a puldongna chu um talou, mun thum jen a na katoh phat na chu minute khat jong ki-ong talou na. Saikul a government a ka duty ahin, private na clinic ahin, teng le Motbung lang hi kit le full a busy a hita chu hinkho kaman a kipah tah a hi um thei kahi. Ateng le, abana kipana khat chu ipi ham tia ahile, insung condition chu aning kah kihei hih jongle nahet soh kei u ahin. Kapa toh kaneo a patna best friend banga hung kikop ma kikhen theilou teni pa cha chu kum ijat ham pat kahung kikhen hon ahitan. Gal sunga hung dammo jong hi ama nathoh le vang Pathen thilgon hinte kati jin. Ama hung dammo phat na hi kahung kithah ngai kit hon ta chu keini pa cha hi. Hita chu adammo beisetna kahung kivop khom khom u le hiti chun insunga hin ichan ham khat in anoh phah ho chu ahin tum keh thei in na. Hijeh hin kapa jong ana lhaset ta in lang nang dammo hile chun kihou lou mei thei u ahin, Pathen kathangvah in adammo jeh in. Tunin nadam jeh in jong avel in Pathen kathangvah kit in. Damsel a hospital mun ahin dalhah hon a in ahung lhun thei hon chu kakipah mama jeng in. Ajou in kapa Thangjang in jong asei tan, achanu hina a chu ei chu, operation akibol teng le, gakidel ji thu in, hilanga i duty kidalha theilou ahi jeh chun, hapta khat kapot jongle apoi jin. Tua jong hi bu neh pet kisan jongle, patient hon ahin phone phone in kachapa lunghang in, hapta khat jong chuti nei thei hin. Free time nanei mong mong poi tin alunghang in, hitobang a chu hinkho kimang ahin. Hijeh a chu kiumsotpi thei jilou. Kaumsotpi lou vang chun kalung among in, ajeh chu kanu teng hi afel mama jeng in na. Medical staff kahilou vang chun ima jouse hi eihin gahil hil lou ngai behseh lou, akihet jeng khat tobang kon aum le afel mama jeng in. Hijeh a chu keiho, achate, atute, Keiho hin duty nop tah kakibol thei uva, office kakikai thei uva, lou kakisan thei u hin. Amani le amani kipo thei lou hin, keiho chu kaboi mama diu hin. Tuni hin, amasapen pen in, ken jong kin mi kabol ding ahin. Kapa le kanu chunga hin, thilpha kabol nom masapen in. Kapa dama in ahung lhun thei jeh in ponsil khat kasilpeh nom in chai ka. Kapa hi ponsil khat hin silpeh masapen in katin. Hichu kapa teni chunga kipana vetsahna ahin, amani kin chu hichan chun chai ta diu tin, anina a kapa koma kana sei jin, kanite ho hi, kanite ho taona jal ahi bouve, pa nahung damdoh hi katin. Kanite kati chu chulang Lamka langa um kasopi jouse, chanute jouse, kanite kati le kahop tha hin na. Kanite hin, ka u te hin, kanao te hin, kasopi numei jouse, kapa dinga taolou khatcha umlou hin. Kei jong chu kitao vang chun, amaho tao tabang chun phat jong kape jou ji pon, ka on kah kah bou hin, amaho mitlhi long leuva nilhum a insunga hi, chapang kah a kap a kili uva Pathen abon u ahin na. Ahile kapa hung damdoh doh hin, he pa, nang nahung damdoh hi miracle ahi e, doctor ho jong kinem talou, hospital staff ho jong chun, avel a ani veina surgery kibol nia chu 11 AM langa lutna 6 PM langa jong imacha eiseipeh lou ta chu. Akhonunga chu akikhol khol a ahile, ama hi atahsa hi lhasam behseh ta, avel vel a surgery hi phatna chu a immune system, immunity jong hi lhasam behseh hiti dan ahita. Anesthesia neo khat akah mo jong chu hat val ta, ama dinga kho het jou talou. Ahile staff ho chun amai chu suhbeh tohbeh na tho dan chu hospital staff ho asuhbeh jou lou na. Hiche chu kagel a ahile, tunia hi Hezekiah lengpan adamna dinga taona amanna Pathen ahinkho joh bepi ho chu kahin geldoh in. Kanite ho taona ga ahi, muntina nangailu sopi, u le nao, houbung mite, khosung mi ho nangailu ho taona hi Pathen in mohsehna koi poi ti chu kana sei in kapa koma jong. Kanite ho, ka u te ho hin, amaho hi prayer warriors na, kei kajineina lang kamajon langa jong kasei jin. Kei kavangpha e, kani tama tama hiuvin, khatcha jong a incheng anomsa jong aum pouvin, ahivangin Pathen a ahaosa uvin na. A insung i kachut lut le taona in ei welcome uvin, i khodoh le taona in ei vailhah uvin, hitabang mi kanei kavangpha e. Tunia kadinmun jong hi, aum talou kapu, Evangelist Ngulkhothang, ama taona ga, chuteng le kanite ho taona ga hetin tuni chan hin kasei jing nalai. Kakipana tah khat chu, gal le tol jouva i kinungmu uva kanite ho nabon cheh uva nadam kimsel hi kakipah mong mong in Pathen kathangvah in. Kholep houbung a khun khatvei phat eipeuvin, mipi kaikhom a. Ipi kasei tadem o ti kagel kagel le, kapu phatna le kanite phatna hi kasei ding ahi katin kasei le, angainom thei mama uvin. Houin kikhen chun ichi pei ding kichu uvin na. Hitabang pu kana nei kha a, hitabang mite kanei jeh a hi tuni chulai hi kei hi, hiche dinmun neo khat hi kachan jou ahi kati le. Ai, lungdon thei dan dan u chu na, koi ham boina nite atiuvin, kholep ma khu kani vah ja khun, ni he ni vah ja khun nahe uvin. Teng le, ni nu kang khun nahe uvin na. Hitia chu nangho phatna chu, nangho nahet phah lou a, kei chun kilehsahna tah a kana nei ahi, tin chu kahin seidoh ahin. Ateng le, kapa chu advice ti ding ham, suggestion ti ding ham, ahilou ahile reminder ti ding ham khat kasei nom chu ahile, kapa koma kasei nom khat chu. Tunia Pathen in hinkho najohpeh hi, amin meimei a hing dinga najoh behpeh hi ponte ti katahsan in. Ajeh chu Hezekiah lengpan ataona Pathen in asanpeh a, ka insung kakisemtupna ding ana ti hi na taona chu. Eiho jong kisei le ki-im le hetsoh kei uvin, insung u semtupna dinga chu Pathen in hinkho napeh be hinte ti hi katahsan in. Hijeh chun kapan jong, kachanun eihil e tin ase lang gel louvin, insung u hi Pathen deilam a ipi ti kal ison uva, Pathen phatsah dungjui tengle Pathen mitvetna hoilam a ipi ti hinkho iman thei diu ham ti pa hi insung semtup u hite ti chu kasei nom ahin. Hospital a nagim pet tah a kana sei chu, He pa, nang athi thei nahi naipoi, nadam teitei ding, nadamna dinga taona iman diu, insung isemtup nalai ding ahi katin na. Ikitho hon ding, insung isemtup hon ding, iti insung semtup louva nadalhah ding ham katia. Kapa chu hon a, hitia chu kana kihou hon ji ahin. Nikhat hin jong anat hi athoh lel mama jengin ahile, Sunday jingkah khat hi kapa ahi vangin phone a kakihou hon le ahung kap jengin na. Kathoh lel behseh tai boi no tin akap in ahile, chapang khan akap in ahile. Kei jong chu chupet chun kapuna mama jengin hijongle kana sei te hin chu. Ipi dinga nalungneo ham, Pathen in damna napeh thotho ding chu. Ipa cha ikitho a insung hi isemphat ding ahi, insung semtup lou nadalhah lou ding ahi kati chu kapa koma kana sei thupi pen ahin. Ipi chu ita jongle kata Pathen in itaonau sangin tuni in ahung damdoh jeh a thangvahna maicham pi hung isem thei tauvin. Kasei nom tamtah um in ahinla kaseidoh thei pon. Aphalam lam in kihou hitin, aphalam lam in kho mang hitin, hinkho hi chomcha hi bou. Kivetdana ding, kinahna dinga hi phat hi pamai ahi, jing le jan a hi koi iche masat diu ham sei thei hi pon. Phat chomcha inei sung hi kingailu tah in hinkho mang ute ti chu kasei nom ahin. Nei ngaidam uvin, kahung emotional toh. Kapa chungchang kaseina chu hichan chu hitan tin, anina a gal le tol jou a ikimuto ahi jeh in kani te ho jong. Kei service muna ding, kei lekha themna ding, kei training lutna dinga, atil abul a patna taona mol a iche uva, an ngol taona iman ho kageldoh jin. Prayer cell a in nei taopi ho kageldoh jin. Hiti chan kum hijat lo kisang tah a kani te imacha kabolpi kha naipoi kati jin nopmo kasa jin. Tunia hi kapa teni kin hijongle ken jong chance kahin kilah nom in. Kani te ho nabon cheh uvin ahoi ahoi lou chu thu chom ahin, kachanu toh pon ve khat khat kahin vepi nom uvin. Hiche chu keiho insung in jong nite ngailutna jal a kahin bol nom hiche chu ahin, kei phat hiche chu kahin vepi chai le kei phat hichan chu hung hin tan tin. Enjoy ta bai. Keini te ho pon vepi tai te ho. Linin vang tampi a jachat na bu den. Kanao a ding, anaopa Lalboi toh. Kham amu na hon ding. Napa taona mol, mol ba thei a, en mol a taona mol a kachi. Taona kana man man le, sum chi jong sum lou ba doctor la mu. Chi ka, kachi bia ba te. Hallelujah. Tunia pon kahin vepeh hi, chulai a um kani ho sese ahin, amun a umlou jong khat le ni aumin, kani Chichen, kani Otkhuchin Bangalore a aumin, tengle kani Hoinu jong ahung jao thei pon. Ama ni ding jong ajao in ajo tengle, pe thei thei a kipe diu hitan. Paopi. Paopi, na um le nanu di pon ve hung lahpeh o boi. Ateng le Joseph jong chu hin kou pei pei u bou, kani Chichen a ni. Chuteng le, insunga mipi kapi Domning jong kahol ahin, ama hi mel kamudoh. Chi nanu a ti. Kani Chichen a di kon hung lahpeh diu hai mo. Joseph. Chuteng le kapi a hi kon na lah diu ta hi, nang na pi le ta. Kachi man ko kha le ta. Nang na ti chu. Kapi a di. Chi hi kapi a di. Keiho insung in kabol nom chan u chu, kasei nom chan u chu, chan chu hitan te kipa e. Jol jong ahin, khosung lang thalheng jong ahin tin, pa pa in, ma pha, pe te. Kipa um, ginchat pha lou pen, insung be pa, conductor pa in, phat in pe in. Haipi jong le, ama jong hi VA secretary ahin, Haosapu Hemlun jong aumin. Jong le kei chu, ahem deu tia chu kei phat in pe hon ahin tin. Ipi jong le tuni insung kin a, chulai in neite in, houbung mi hen lang, khosung mi hen lang, VA authority jong le, ding kou nauva. Tua jong ka kipah uve ti chu, masapen a kan sei hin tin. Ti chu kipa thuseina chu ichan chu hitale. Phat ka dindoh ngal le ken jong, chomcha sei nom in. An ne di jong hiuvin, an ne phat jong ban nalai in, an hi gei ta ka ne hin, kho ka sei in. Ti chu chomkhat phat din lang ka ti. Ka jolpa hi ken ka het masanga aman khonung achesa phat kin sei diu le in holdoh ahin. 2000 lai chun Telephone landline ahung um til hin, hijong landline, Chingkon a kachen lai in connection kakibol. Amin chu Tijang Khubin Haokip ahi. Hiche hi, khatvei hi landline a ring ahung che kalah le, kajolpa hin eihoupi. Eihoupi nau chu sei, kamin hon chu kibang chet ahi a chu koi nahim ti ho hi ahet nom jeh a chu, ama hin telephone directory a hin ve nai le, ahin phodoh a, kamin kibang ahi a chu ahin phone e. Hichea chu kakihou masat pen hon, amel kakimu kha nai hon lou vanga chu, kei hin kahet chu ahile, kajol khat, SO khat aum e ti chu kahet. Ama ahi chet jong chu helou, koi ahi jong chu helou, ti khat hi ana kaja khai. Hichun kakihou hon, e jol, imin hon kibang a chu, kahin mu ahile kahin phone nahi tin, kahin kihou pen hon in. Hichea chun kahin kihou hon ahile, hichea chu, Jangkhubin kiti hi midang jat nahe nam tin, koima kahe mong mong e Jangkhubin kiti. Chulai a khun sopi ho mama khat, Lamlen langa khun aumin jongle vangset umtah in ama hi, ipi a, mi phajou lou tabang khat in aume. Ama bou khu kahe, nadang hi kahe be poi kati le, ama jong Jangkhubin kahol hol jeng le mi atam hi be ti. Tulang lang bon hin, WhatsApp group khat ahin hong uvin. Jangkhubin kiti hi kahin sukhom khom le kakimuto lou vang tam thim tina kamu. Hiti hin, ajolpa toh hin kahin kihou hon in, amaho phai a um le, ei langa kim le, akikimu temtem poi. Ahin ti phat ahung che che na ahile, hiche langa khatvei ahung transfer jou hin, kei jong chulai khua hin kahung cheng tai. Khatvei khulai, Chengkon lang Hill Town langa in aloi e ti kahet jeh chun kavalut in ahile, khulang kaphat nikhat chun office thu khat jong kadon nom in kavalut le, hichea chun aman jong, jolnu toh hin, in mun adei dan ho, ipi ho asei uvin. Hiche lai tua chenna mun hi mi khat in kape. Tua abepa Jamang ho loi toh hin, Thangchon ho toh mi khat in kape u. Sum jong ijat ham khat pedoh ahitai. Ahile hichea hin ama hin mun dang adei, ipi a kilemchang lou jeh chun, ahithei le, ken lahda tange, ati phat chun, hiche lai tah chun ahin sei khom ahile, hiche lai hi ahong e, nakilah hon thei ahi ti chu, kahin kihou, kahin kijaman u. Hiti chu kahin kijaman le, hiche lai hi ahung cham man u. Kei chun kadeisah, insung ahin kihou hou le koi chom jong hilou, kei dinga chu kanupate ti kidei tai. Kaloinu hi, kajolte insung mama jong hi kit in, jol jong akhi le, hilai a chu hung chen ding chu kadeisah in. Hiti chun hung kibol bol in hilai a hung cheng lut hon in, hiti in hung kicheng khom in. Hijeh a hin tuni kasei nom pen chu, hijong Pa Thangjang asei in, chanu, Alhing in jong asei in, adang dang jong asei uvin. Tuni kikhop pau hi nom kasa in na. Kajolte insung ti tan, kei insung tabang kalai. Hitabang thil alhun hi nom kasa in. Guwahati a pat a ahung lhun ding chun kavailhun, jingkah in Lunpao toh kache hon in, theitui khat kachoi in kavailhun in. Hijeh a chu kajolpa koma chu reconciliation umna dia hi khat thohgim ngai in, hijeh a chu nang naha na ne, nang nathohgim e. Tu jong hin, athohgim jep nalai la la kiti ngam poi, themkhat athohgim lai le, mu hoi che la ti thei khat ahi. Ipi jongle, hiti ho hi, kajolnun jong, kajolnu hi mi frank ahi. Ama hi im neilou, pi neilou, khat vei jong chu ken kadong in. Nang hi telsing tah tah nakisoi tam kati le, hoitah telsing mong mong kahi tai ati. Hoitah cha pakka telsing kahi tai ti, apha e, Jesu hi di e kati. Hiti hin, jolte ni hi aphel hon in, isei bang uvin, Ka jolpa hi, keiho jol la ka vet vet nai le. Alolhing pen in, keiho jol chala, group la hung ka ve nai le. Jamkhohing kiti la hi, alolhing pen hi nalai ding ahi. Chua Pathen phattheibohna nasatah in nadong in. Jongle tunia kasei nom chu, insung mite, kajolte insung mite, anite ho nahiuvin, achanute nahiuvin, naote, eiho insunga kitang kate. Hichea hin, igeldoh ding khat um chu, NGO a katol lai in, resource person khat in thu eihil u. Keiho hin lai le, ipi a down to earth ahilou le, outcast, min ahoupi nom lou, apam pai ho kaboipi u ahin, drug user ho kaboipi u ahi. Hichea aman sei chu, how things should be. Thil chu khuti ding ahi, khuti ding ahi, ahoi chi chu ahi, apha chi chu ahi, khuti ding ahi ti chu abei abei ahi. Thil, itia bol ding, khuti bol ding, itia chu bol lou hoi ding, itia bol le pha ding ti chu abei abei ahi, chu chu mi jousen asei thei ahi. But how things are. Thil chu iti um am ti pa chu ahi, chu chu hetchen ngai ahi. Thil chu ahina tahtah chu nahet lou ahile, khuti ding khati dinga chu thil kikhel ding ahipoi ati. Hichu tunin kagel le, hiche a eina kihilna pa hi kei jong ka life a hin tamtah kamangin, how things should be, thil, hitia chu, hitia kivaihom ding, ahilou le insung hitia kibol ding ti ho hi, aneo pen a pat alen pen in ahoi ding chu kisei thei soh kei. Ahivangin ahoina tahtah dia problem chu ipi ham ti hi tamtah in ana kihechen ji ahi. Ahoi ding lang ana ngen le, hijeh a chu i umna pat a hi problem solve na dinga chu kumlhah ngai. I dinmun hi aphatseh a chu ahoi a leiset chunga leiset ahin, ahoi a kiding theilou ahin, kum supha um intin, khotunga khelut um intin, khotunga khelut ho chu na kumlhah a, na kaidoh lou ahile, khotunga kichai den ding ahi. Ahia chu na lungsetna, insung mi nahi a, ahilou le loi le pai nahi a, ama chu ngailutna nanei ahile, na umna kona chu, chunglanga kona chu na kumlhah a, khotunga pat a chu na kaidoh ngai. Akhuti lou ahile chun, hichea chu, hung kaldoh tang, hung kichomdoh tang, mi hung kaldoh theilou chu. Na khutna pia na kaidoh lou ahile hung doh lou ding. Hiche tabang hi, leiset a hin, Pastor kihi jongle, Pakai Jesu ipi dinga leiset a hung ham, reconciliation bol a hung chu. Kingaidamna dinga hung chu Pakai. Hijeh a chu, Pakai Jesu hi leiset a eiho dinga hung thi pa hi, kingaidamna, Pathen toh kikah u, chamna sem a hung. Ajeh chu ama hung van gam a ilut thei kit na diu chu, hiche bou chu hi chu na. Hijeh a chu leiset a chu thil hi perfect lou ahi. Mi jouse to diu ahi. Nu, hahsa tahtah mi to diu ahi ti um ding ahi. Hijeh a chu tuna eiho insung in jong kingaidamna pa hi, kihetthemna pa hi, how things are, how things really are ti address bol ngai. Hichun, huti ahile chun, Pathen hou toh jong kitoh ahin, insunga kingailutna, kingaidamna, chamna hung um thei ding ahi. Hi tuni hin nom kasa in, hiche laiya kajol teni jong, kavailut ni jong chun, Eiho Pa Thangjang in asei bang chu jolnu in, iti ho narration chu asei nei le, kakipah lheh in kei jong kalungthim a. Hichu kajol teni, ti tang kate. Kajol teni akikoi ho, akikoi ho na, ngaidam akithum to thei hon chu loupi kasa in na. Hiche hi thilpha ahi. Tunin, chanu Alhing in jong thilpha tah amin, apa boipi ho, ajipa toh boipi ho hi, vetton tah ahin, kineppi um tah ahin, anite ho hin taona nanei uvin, houbung miten taona nanei uvin, khosunga taona nanei uvin. Kajolpa hi, kinep lou nunga hitobang ahung dindoh kit na tunia eiho tobang laiya Pakai kin lhachapai in maicham isempiu a thangvahna maicham isempiu hi. God has a purpose. Pathen in purpose khat vang anei ti hi mudoh thei in mani le. Kipa umin, hichun insung mite ahiuvin, chulai houbung miten jong, khosung miten jong, amani boina ho hi, insung level a jong nei kalhep diu ahi. Chule langa, khosung chenna dol, houbung chenna dol a boina kalhep got teitei diu ahi, hichu. Kingaito ahi. Kitao ahi. Na. So hi kinep lou lou diu. Leiset a hi. Koima achonpha kimlou, khatchang kimlou, achonse soh kei kibou ahi. Hijeh chun bolkhel neilou kimlou ahi. Hiche hi isuhmang diu, ikingaidam to diu, ti hi tunia. Hilaiya thilpha ibol bang uva hi, tua ipau in ahin sei banga chu ibol jam uva ahile. Khosung mi, BA thalheng a, Pu Ling thalheng, Pu Thol, Pu Saopao jong, nin het jiuvin, avel in nachung uva kipah e. Henge, kakipah e, sei kilung le kingaidam u te. Kipa ume, Pu Chanei in pui vai Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni ikin idong uva, hung kilang ho, hung pang ho, Pakai lhacha ho ahin, tengle haosa upa ho ahiuvin, tengle khosung mi ho ahiuvin, tengle king le kang a hung u le nao, insung min kan ngailut uva, kan kou ho. Tulai iche doh louvin, boi lhai lhung tauvin, program tamna lhai lhung tauvin. Kin le dong program tamtah tam jongle, sun baro a pat na tuchan geiya, atekeicha nei up jal uvin, nangho jouse chunga kipa thu insung mi thalheng in kan seiyin, tengle tunia neh le chah in boipiu, jingkah khovah a pat na hung kipan ho, tucha lhacha ho ahin, tengle neh le don ding sem ho ahin, tengle hol ijakai ho jouse sem ho ahin, nangho jouse chunga jong kipa thu kan sei uvin ahi. Tuin iphat ho jouse u chaina ding le an neh khom na dingin taona hin mang dingin Reverend Chungmang Tesipu kapa ama phat piu tin, jou tengle aman taona man jou tengle hilai mun mama ahi, ani neh dan diu ahi. Tunia hi, gel leu chun, ipi tia, hol phatecha bol uva, program phatecha sem uva, chair la la lou, mi ti mai thei uva hi. Plastic chair la hile, bu nehna ha e kati uva na. I dounau hi bu nehna thei ding kati uva. Douna bench a kani la uva hi. Hichun, lhacha a konin jong, neh le don ding ho jouse sem chai ahi toh lhonin, ani neh khom soh kei diu ahi, ti chu avel a iseidoh nom ahin. Tengle tuni program a houlim lou ho jong, ahoulim dan in kigel utin, tengle tuni program a iseidoh ho, ahilouleh ibol ho, iseikhel ho um le, inneipa Tiram, Pa Thangjang in asei masat pen bangin, ase lang lang louvin, aphalang langin, i program ho jouse la ute ti chu achaina pen a kan seidoh nom in tin, seikhel bolkhel kan nei a jongle, Pathen min in eihin ngaidam un, achaina pen a kan sei nom in tin, achaina taona mang dingin, kan pui tou ve. Keima u jong tao kate. Ngailutna le khotona ding, ka Pa uvin ding Pathen. Pakai tuni hi, ka kipah uve Pakai. Abichan in kipa thu ka sei uvin, mitlhi long pumpum a kipa tamtah ka um. Ka kipa ve sei a kap, kisoh tamtah ka um te. Ajeh chu, ka sopi pau, ka chapau, Gigin. Ani chana vo ta cha chu hitobang nikho mang na ngaito uve. Avai kon kon jong Pakai nahang ka tao uvin, mitlhi long ka tao uvin. Ahivang mihem na kei jeh uvin. Hitia hi kipana thu sei dinga kan kingaito. Vailhun hi kani dinga ka ngaito. Pakai nangma asempa nahi. Mihem sempa nahi, mihem nikho koipa nangma nahi. Hichu nangma tahsa nasem, mihem pa chu. Abon a na no chu nahi. Gocha doctor te nangma namangcha. Amancha ho nangma namancha. Lou la ho nangma namancha a damna nei thei in tunin kipa thu kasei namin kathangvah uvin. Tunin kipana maicham ahin, nana tapun Pakai Pathen. Phatecha in apat a Pakai hi, houlimna bol in taona man te. Hiche vala kabol lou ham Pu ka Pathen. Tunia pastor pa na manchah jo jouse kakipah uve. Pakai hi chun tuni in kipana maicham asem na. Genthei na maicham asem mo hin maicham mai mai poi. Hichun hepa, leiset mihem kahi pen hinkho chomcha kanei na sung uva, hitobang kipana neipeh uva in miten jong anei uva loi pon, ngailutna jal a amahon genthei na maicham asem uva, ahung khom ho jousen neihen lang bol hen tia abol u. Hichun ka Pathen, ka phat ho kitup tah kachai uva, kachai uva jong eini ading genthei na maicham chu kanei thei ding nangma kathangvah u ahi. Masang laiya, Canaan khua mopu bol uva ahi tia, Jesu jong Peter chu cha bangin tunin jong Pakai genthei na kisem, enkong kisem nangman, phattheina boh nangman, loupina nanga um a, adam mopa damthei, damtheng chan hung hithei a, insunga cha tute ho jouse Pakai, hiche insunga kona pilhinna chang ahung hoi uva chan nangman pilhin katao u ahi. Tunin insung mi achate atute hen lang koi le, ajao lou gam chom chom a mo jo jong, Pakai na phatthei nangman pilhin katao u ahi. Hepa, kaneh lou sutheng, kabu kong sutheng, kakilha lou teng hon Pakai damchan a kamun cheh kalungset nangman phatthei neipeh in tia, hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen. Pu ve kan veu lang. Video. Photo jo kan kap di ham le. Chan. Nang bu ni ni nai lo. Kan kap di cha. Incheng khat hi bel le jol, tu le cha kiti ho hi phatah a inei lou a le, nikho khat le pumboi a boi jeng thei ahi ti hi igel doh uvin. Nahon jong na in a bel le jol, tu le cha nanei soh kei uvin. Koima cha anei lou aumpoi, anei lou kiti chu, custom nei lou kiti chu, genthei hina hinga kihi bouvin na. Incheng khat chun nei ding dol inei soh kei angaiyin. Mi hausa ten jong anei in, mi vaicha pen in jong anei in. Bel le jol kiti chu jeh a kan sei banga, akipah te kipah pah jeng ding akipon, akap te jong kap kap jeng ding akipon. Ahinla, mi sin khuin ahilou le vangset saset dammo veiset itu teng le, ibe te, ijol te, itubul ti ho hi hung kigel khoh ahi. Neh le don inei ni jongle, akihol lou chu umlou le, akim lou a kigel ahi jeh chun, thil dang ima prize kasan ding ti jong um deh pon, custom dungjuiya chu khat le khat nita hi kimanto a, kituhto a, hinkho isem u, inchen isem u bou ahin. Tunia, loi khat chu saba kalan lou mong mong poi ti jong um mai thei ahin. Ahivang la jongle, la hi jongle, mopohna ilah kalse chu, itoh ding dol chu aumsa ahi. Mi vaisei banga chu, aniseh a um ding ahipon. Mi vangphate chu kum 5, kum 10 a jong insunga thina manna lhung khalou. Kipana ngen lhung. Mi vangsete khat chu kum 1 sunga mi ni jong insunga thi thei. Hitobang dinmun a ding ahi jeh uva chu, nung le ma a dinga thil jouse ana vah theina dinga chu, tu le cha bel le jol kiti, kisem soh kei ahi ti chu ihetsau jongle, avel a kan seidoh ahin tin. Tu le cha be le jol ahi ta chu, nusi ta lou le suhbol a kibolna ding ti jong um deh pon na. Thil jouse kihouto a, bepa kiti jong hin, chanu ilhah ding teng le. Mi lah a bepa hin sei ho ti chu. Ani te toh kihouto masa na. Achi dungjuia chu aphongdoh a pang bou ahi. Ani te toh kihou lou bia. Ama dei dan dan a chu sang a sap thei adih poi. Ijakai hi in ni nu, in ni pa toh kihouto a vai kihom ahi bou ve. Ichang sesa lou kha chun kei vaihom jeh thusei jeh natoh jeh kathei poi ta kimoh sun lel jong um jin chi chu ahi poi. Eima lunggel gel kimoh phun phun kimoh sese ahi poi. In nei nu, in nei pa toh. Hitin lung kagel, iti dam te. Atu jeh hitin, hitin bol u te ta. Thulhuhna isem phat le bou chu aphongdoh a bou kipang ahi. Khuta, kathim poi, kathim poi ta, kiphatlamna ding behseh jong um poi ti chu. Ihetsau jong avel a kahin sei kit in tin tuhin. Pathen in jong pha asah hin tin, in nei nu le, in nei Gigin le Titing in pha asah dungjuiyin, in akihouvin tuni hi a practical a itoh lona nikho ahi ta jin. Hichan geiya in puipa Pa Pathen amasapen in thangvahna kahin pen ahi. Taona chomcha mang e. Pakai Pathen, leiset a cheng nalai kahiuvin. Vannoi leiset a kachen sung uva hi insung khat molpho tah a um ding jong nangman jong naphel pon, keiho jong kakiphel pouvin, chujeh in nopni dan ni le insunga vaibol ding le thunei ding le natong ding kiti hi abulpi khat nam lou vai le milham jousen pen kimoh lah thei lou ahi ti. Nei hetsau tah kilhonna tuna hiche insunga dinga nopni dan ni, natoh natham ni, hala, ijakai a, insunga, kei mopohna hi, kei lamkaina hi, ti hin gel a pen hin la ding, kadeisah dungjui uva, amahon jong nopna eipeh jeh uvin, kakipah uvin. Chujeh in amaho jal in jong nakoma kipa thu seiyin, namin loupi thangvahna kahin pe uve. Masang deu chun athun kana sei uvin, kana kinopto uvin, ahinla practical a hi, ahi ding mong tah hi tohdoh ana um nailou jeh in keiho jong lungthim a hin thinglel sahna khat le chamkim lou kasah nau um jeh in tunia practical a kapu kapa teu chonna dol a nangman nana peh chu sunjom ding kahiuvin. Hiche katoh katham ho jouse hi Pakai, nangman neihetpi uva, phatthei neibohpi uva. Tunia kakinoptona bang tah a, nopni dan ni, ipi nikho jongle, kamopohna chu kihetna, lunglhaisel a tong le tham dingin nangma, kalungthim sung cheh uva, kigotna athah neipe ding le napanpina kathum kit nahi. Chomcha katoh katham nauva suhkhel bolkhel um le neingaidam uvin lang, ahi ding dol a katoh kasei ho, nangman phatthei neibohpi uvin tin, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa minin nakoma kathum jouvin ahi. Amen. Tun nasem ho loi in, abepa a ding chun ladoh uvin lang. Ama nasem lou ham? Oh, abepa nang jong na. Oh, achu chu ba. Abepa nang la la, ama kape ding sa. Tun bepa in sa om ahi. Alhin, alhin. Alhin, alhin lou ken jong imacha hetgilna kanei poi. Abana, hiche teni chu na. Tubul. Tubul, amei lang. Asei dan uva chu tubul teni lah jong amei lang um nahi. Nang bol uva nasa. Ale. Number 2. Number 2. Ale, pute hi ana kilho in sangong lhun ding te hi na. Amaho hi Empha janga kho haosa te ahiuvin. Salbung a in mun anei jeh uvin, in neipan ana lho le, khulanga ana kitoldoh tauvin. Hiche tuna kipe thei le ahitan. Nangho in nei ho, jingsang le nakihouto uva. Gathah ding natiu le, nangho thu, ami kisei a min dalha ta chu, iti kam khu chana, hiche tha kiche natiu le, nangho khotna, nangho mopohna ta. Tuhin jolpa. Jolpa. Achan chu tunia mi kikhen nungsang a jong guhthim a ibol thei sun u hitan tin. Bolkhel um le kingaidam taute, kakipah e. Insung hi jeng jongle na, umdan chu khat in sei inge kati. Umdan a chu sating jong hi, upa in a hung kithah kit ji ahi. Jongle tuni hin, kin le dong ho jouse kai le kop tiu tin na. Sating jong upa lhun ding chu kalah u ahi in. Hiche chu ken hin peng kati. Ti e. Enge, enge. Ikoi, ikoi. Ikoi tate. Phat panna, Pathen min panna, taona khat in men u ahi jeh a chun na. Tua hi, ini ni jot diu ahitan na. Ache doh jousen, a in alhun tah a, khosuh kengsuh boi lou hel a, navah tah le kipah tah a, in che alhun a, nilhah teng le, alup kon le, Pathen koma sun nilhum a, ichin niven jin tah kipa thu sei theina, vailhah ni jing chun, ti tingin mang le jing chu la, taona, vailhah taona, phatchai taona, na. Van le leiset sem kahinnau, kadamnau, hingjing danglam ngailou ka Pathen u Hepa, nalungsetna le chan u, ji insunga dinga Hepa program kan a thu maimai a la kigen, lungthim sungtona maimai hilele nangin amun le aphat in leipui tong u, ji bep chu le hilouvin Hepa kakigotna sang u hoijo le phajo a program te ho mangchai thei ta dinga hun pha phat pha eipeh nang la hi jikin la keng bulin kipak thu kagen u hi. Hepa khovel a cheng nalai kahiuva, custom neite kahiuva, custom juilou hithei lou kahi jeh un Hepa tuni hin, kakin kadong ho jouse kichai jou nungin, ji insunga a dinga Hepa, tucha, becha, upa, jol, kahung kitel nau hin Hepa, bangkim hithei kapa le ka Pathen, mihem doitel chu nangma doitel ahi sek poi, ahin la Hepa, tunia kadoitel te ho le, keu insunga, kakap niu le, kakipah niu a, keu thasang dinga, kadoitel ho jouse hi, nangma lemgotpina le, nangma hetpina hihen tin, nakhutin kahung kivopsak u hi, lungset them Pathen, mihem kakitel phat u le, katel khel sek u himaleh, nangma nahung pan phat u le, kalai un chamna lengpa, nangma la hi gulin, kalai un chamna, kihepi tona, ahilou le Hepa kingainatna, kilungsetna, ji ho jouse chu nanga, bangkim a um hi ti kahe uva, jeh a chun Hepa tunia, kabe diu, keu thakhel a, kaboi niu, kahaksat niu, kakipak niu, ahilou le, nopni dani a, ji kabe u, tucha, tubul, ji bana jol, ka upa hung kitel doh ho jouse hi, nangin a insung chet un le phatthei boh in lang, tunia katel doh nau hi Hepa, nangin akin u, amun u, aphat, apoimona dungjuia lut thei jing dingin amau insung chet le nangin phatthei boh dingin la panpina kadon ahi. Tunia program manmo tah a kabol nau, apat jouse u kipak tah le thanom tah a alak thei jeh un amau jouse jal in nangma keng bul a kipak thu gen pumin le tunia kin chaina kahung bol nau a Hepa. Nangma doilou gol mihem in kabol khak u um le lungset tah a eingaidam dingin, kabol khak sun te ho chu khonunga kakihepi joh nau le kakingaina joh nau supungtu hi dingin, ji ho jouse chu athisan mantam a eitanpa ka Lal Jesu la min in kadon hi. Amen. Mi panga na kikai kita. Naote ka ko e. Oh.